gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foʻi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le puga laau matala uao. E tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso oi ula. Le laga aliua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sau o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Ou te toe faatalofa atu le atunuu pele Samoa i lau faafofogaaga i lenei vaega o le afiafi. Lea ua afa le itula e 8, ia ua tau agai atu ina fai si umi o le afiafi. Ia o le taimi masani lava ia e amata ai le tatou polokalame foi lea e masani ai outou i le Aso Toonai o polokalame o faafiafiaga feagai ma le tamaitai ia Maina Faiai. Ioe, ia ua talafeauga foi lenei afiafi lona le maua o lenei, ia ona o pei uma ua mai manuia le tamaitai o Maina. Ioe, talosia ia. Ae o lea la ua ou saofai atu e le gata o le faaauauina o le polokalame masani po Aso Toonai, Ae o se avanoa lelei foi lenei e mafai ai ona faataunuuina ia o le ma talanoaga lona tolu ai lenei ma le le sui fou o le tatou Vaega Faaupufai lea e le i leva atu lana faiga palota laitiiti, ae o le taimi lenei o le ma talanoaga muamua i lona tulai mai o le Minisita o Tupe o le tatou Malo, ia le Afioga ia Lautimuia Uelese Vaai. Se taimi la muamua, ia pe a po o le 11, ia lona uiga toe itula ma le afa, ia o le taimi lena e faaauauina atu ai le ma talanoaga. Ae ua manatu o lea foi ua ou, e le masani ai ona ou tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu i le vaega lenei o le Aso Toonai, o le Aso Sa lenei i nisi o vaega o le lalolagi, aemaise lava i atunuu o lo o mafai ona nopiai ai ma aumau ai o tatou tagata. E le gata la i totonu o le atu Samoa lava ia, a o Niu Sila, o Ausetalia, o le atu Europa, ia o nisi o totonu o vaega au o lenei atunuu, o nisi atunuu, o Farani, o Niu Sila, o Ausetalia, ia e le gata ina taape atu ia i le sasae tutotonu o nisi atunuu i le auaunaga i le puipuia o le soifua o oe ma au le tagata savili, ia a o lea lava tatou te eva tatou i le laufaumalu, ia a o lo o i ai i alo, e le gata i alo o Samoa, a o i latou feagai ma ia auaunaga faamiliteri, e le gata o vaega au a lenei lava atunuu, ia ae so o se atunuu o lo o mafai ona auauna ai au tama fanau. Tatou i le vaitau o mea o taaloga lakapi o le World Cup, ia po o le taaloga sailiga siamupini a le lalolagi i le lakapi. Ia o lo o auai atu ai foi au a le tatou atunuu. Ia ma so o se vaipanoa o aso ia, pei a tau i atunuu pei e tau Europa o Amerika, ia aemaise o atunuu e i ai ia sasae tutotonu. Pei e ta te maofa foi lele pe a tau atu ua i ai ni Samoa, peitai nei aso, soo o le lalolagi. Ioe, o taamilomilo aumau ai o tatou tagata. E le gata o talagagafa, ia, ioe, o pisikoa ma tagata papalagi e agai atu i lo tatou atunuu, ma maupaolo ai i totonu o tatou tama fanau o alii ma tamaitai, ia ma faapea ona agai atu ai i so o se tafa o lenei lalolagi. Ioe, o le mea matagofie lena, ia e le gata ina talagafa atu i atunuu eseese, lanu, gagana, o lo o faapea ona laugatasia ai le lalolagi. E le na o Samoa foi, ma isi atunuu uma o le lalolagi. E oo foi i atunuu o le Pasefika, e oo ia Toga, e oo ia Fiti, Niue, ioe, ua talagafa uma atu ona o suiga, o suiga o le lalolagi ua mafai ai ona feoai o tatou tagata i tuluiga uma o lenei lalolagi. A ua talafeagai foi la ma nei suiga o nei ona aso, nei ona po, aemaise ituaiga auaunaga lea ou te saofai atu ai i le taimi nei. Ua agai i le lalolagi atoa, worldwide ia nei ituaiga tautua ma nei ituaiga auaunaga, ia e le pei o auaunaga leitio foi lele masani ai tatou e gata le malosi o le pou, a oo i Savaii lelei, a oo i Tutuila lelei. Ioe, ae pei e tau faapena e tau fetai solo uaea ma tau lulu le leitio pe maua mai Apia. Ioe, ua le o faapena suiga tetele na o le olaga e pei ona o tatou o i ai. A o tatou i ai la i suiga ia, tatou te faafetaia le Atua agalelei, aua e ne i manatu le tagata o sona iloa ma sona atamai uiga ese, leai. O nei mea uma, o le tekonolosi, po o le a lava le ituaiga manatu ua manatu ai le tagata o suiga ma le atamamai o le lalolagi, aua ia, aua ia tatou te faapena, o ia mea uma, e la le Atua ia. Ioe, o mea uma e afua ona o tatou penei i le lalolagi ma lona tamaoaiga e ala eseese mai, o la le Atua ia. Tatou te vivii ai ma tatou faafetai ai i le tele o Lona agalelei ma Lona alofa, ioe, ia te oe ma au e tulituliloa ai lou soifua ma lou ola, tatou afe ia te Ia i le taimi nei, se tatou pese, ioe, tatou te vivii ai, ona e aso sa nisi o outou. Ia ua le tatou polokalame siva lava le tatou polokalame pese, a lea ua faaauau atu, ioe, i le tatou auaunaga masani fasa le vale a taunuu, ia aua foi e i ai nai faatalatalanoaga i lenei itula i le itula 11 ia i matou, ia a o le itula e 7 i le taimi a Samoa. O le mea lea, ia, ou te faamalulu atu ai foi ia i latou o lo o pele ma ia i latou le tatou polokalame masani o le uila sa po o le Chargers. Ioe, le igoa foi lea o le au football i inei i Amerika, lena e feagai ai ma le tamaitai pule o le tatou, ma le tamaitai taitai o le tatou tautua lena. Ia, faamalulu atu, toe oso foi le la o lea vaiaso fou, ia toe faaauau foi ia tatou pesepesega ma faafiafiaga, ia ae mo lenei lava ituaso, ia ua ou manatu, ia tatou, ioe, faapena ia ona tatou ave le iute i lenei aso, faaauau atu ai le tautua. Faamanuia tele atu le Aso Sa i le aufaigaluega totofi a le Atua, o tama ma tina matutua, o ekalesia eseese i so o se fatafaitaulaga, i lo outou tutulalai ai, ioe, i pulelaa e fia, ma malumalu o le Atua i ituaiga e fia, o Samoa, o Niu Sila, o Peretania, ia, o totonu foi o Ausetalia ma so o se vaega o lenei lalolagi, o le aso, ia, pei o lea sa agai atu ai ma tulimatai e o tatou tagata ia le malumalu paia o le Atua, ia aua lava le laugaina o lana upu. O le aso, o le Aso Toonai, ia o le Aso Sapati tonu lava lenei. O le Sapati lenei, o nei o le Aso Sa paia o lo tatou Alii. Ioe, i le toatele o Kerisiano, a o le aso 7 lava ia, ia o le Sapati lenei e feagai mo i latou. Manuia atu foi le Sapati ia i latou i inei i Amerika, ia i latou feagai ma le latou tapuaiga i lenei aso. Tatou lava i Samoa ma le lalolagi atoa, feagai ma le Aso Sa, ia o le Aso Sa paia o le Atua, manuia le Aso Sa feagai ma outou. Ae mo le taimi nei, usi mai lau faafofoga, ia e tatou te afea ia te ia e amata ai le tatou tautua ma le auaunaga i lenei vaega o le aso. Usi mai lau faafofoga. E lo matou tama le faafofoga tatalo e. Lenei vaega o le afiafi, a o tapena foi le tautua ma le auaunaga i o matou tagata i so o se tafa. Faafetai i mea uma. Samoa i salalau i le lalolagi ma Samoa i totonu o le matou lava atunuu pele. O lou aso paia feagai ma i latou. Lau aufaigaluega tutulalai i pulelaa e fia, le Atua alofagia. Ia alu ma le mana lau upu o lenei aso i lo matou atunuu i so o se vaega, a o lenei lava atunuu o Amerika, ia o lou Sapati feagai ma i latou e o lo latou Sapati le aso. mo le aso a taeao tapena i ai nei lo matou tagata i lenei atunuu ia ma ona territory, ia ona o lau afio e tonu ai mea uma. Faafetai i mea uma lava lo matou Atua. Valaau i le Agaga Paia, o lau afio o lo matou fesoasoani sili afio mai, tautoalua le auaunaga a faia nei. Maua sou viiga i mea matou te faia, ae aua, aua lava o matou tagata. Faamagalo i matou uma le Alii e, i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ia, manatu o lea ua fetaui foi ma le uma o le tatou pese. Ia, o lea ua ou tapenaina le tatou tatalo e amatalia ai le tatou auaunaga o lenei aso. Pe le masani ai tatou i le Aso Toonai i le tatou auaunaga lenei, a o lona aluga masani lava lea, ou te le alu ese ai ia ma le amata tatou te amata i se faamaisega e avatu ia i latou o lo o feagai ma taimi faavauvau ma taimi faanoanoa o le soifua ma le ola. Aua o le mea moni lava, e leai lava se isi o tatou e asa mai i taimi faapea. Tatou te vevesi ai i le lalolagi nei ma tatou pisi i mea o le lalolagi nei, ia ae i ai lava taimi e satia ai lou soifua ma lou ola i tala e ono faanoanoa ai le loto, le mafaufau, o le agaga. Ia, e leai lava se isi o tatou e mafai ona o ese mai se tatou te au uma i taimi faapea o le ola. Mea lea e le mafai ona ou alu ese ma le amataga o lau tautua ia te oe Samoa, aemaise lava taimi faapenei. O lea ua tatou i le masina lona 9, 9 Setema, Oketopa, Novema, Tesema. Ia tatou, lea ua tatou oo i vaitau fiafia, lea e tau e tatou o aso fiafia. E ala ona tatou tau o aso fiafia, tatou te tulalata i le tausaga fou ma le Kerisimasi. Ia o lenei atunuu, ia e te oo, tatou te oo loa, o le a le masina o le Thanksgiving i Amerika, ia pei e faitau atu i ina, e amata, e uma loa le Thanksgiving, ia amata loa ona faatutu laau Kerisimasi. Ioe, a o le taimi lava nei i le palagi lava ia e feagai ma lenei atunuu, ua leva ona fai faatau o le Kerisimasi. Na tiai loa laau Kerisimasi o le tausaga na tea nei, amata loa ona o isi palagi e fai latou faatau. A o tatou Samoa, o tatou lava e le faoa e se isi le tatou pine auro, o le a? O le last minute. Ioe, o le tatou pine auro lava, e le gata o le faifaiaga, ia a o le last minute lava e tapena ai tatou lava. O le vaiaso toeitiiti lava ta le Kerisimasi, ia faatoa pisi tatou e fai faatau o le Kerisimasi. Ae pei ona ou taua le vaega lea, ia o lea foi ua amata ona tatou Setema, Oketopa, pe lea o le a tatou oo i le vai Oketopa nei, Oketopa, Novema, Tesema, nei Setema, Setema, Oketopa, ia lea foi ua tapena ia lotu, mea o lotu tamaiti. Ae e i ai tagata o lo o matou galulue i le community, o le latou lotu tamaiti lea na fai i le Aso Sa na tea nei. Ae na ou fesili atu lea i ai, e ese foi le manaia o mafaufauga o lea foi Ekalesia o le AOG, fai mai le latou vaaiga, ona e fua le latou lotu tamaiti ma le avanoa. Manatua foi, o i nei, e vavamamao mea e nonofo ai tagata ma latou falesa. E faigata tele la ona tapena i le vaitaimi o vaitaimi o aoga. Ioe. Aemaise lava, ia a tapena nei lotu tamaiti, ia tatou te tilotilo lava o aso afiafi uma lava, ae le se faafitauli faatoa feagai ma tatou i le taimi nei. Na ota sau ai i Amerika, feola lata fanau i inei, ia e tu i o le falesa, ia ae alu atu i inei, ia e tu, e ta te faigaluega, ta te manava mai ua ta le lava, ae taumafai lava e momoli tamaiti, ioe, i le i aogamea o le lotu tamaiti. Ona o le faamoemoe lava, ina ia tulimatai ma tulitulimatagau si vai sua lea o le soifua ma le ola, na tatou omai ma tatou. Ae i ai lava le fetuunaiga foi lele, tatou te fetuunai e le gata ina mamao ala i lenei atunuu, Ioe, a o le feagai ma tamaiti aoga i le uma atu aogamea o atu o fia momoe, ia pe te i o ia mea uma, e aoga mea uma lava, ae aua ne i faia ni mea o ni suiga, ia mo ni, e fai ma excuse a le tatou, ioe, mo oe ma au. O le mea lava e mafai ona tatou gafatia, ou te talitonu, o le mea talafeagai lena mo i tatou. A o tapena foi la ia Ekalesia eseese, ia aua o lea ua lotu tamaiti uma Ekalesia uma. Ekalesia sa le i masani i le mea lea, ia lea pei lea ua lotu tamaiti uma, ae le se mea leaga. O le mea lelei e tatou te tuu i mafaufauga ma loto o fanau le taua foi o lea mea, ioe, o le fai ma tagata e tautala, ia pe tasi lava pe lua upu o le tauloto, ia ua faamasani ai i le vaitau lenei. Ia. Taeao le Aso Sa ia i matou ia ma le feau folafola, ia e avatu foi lenei avanoa e le gata ina faatalofa atu le tatou tautua ma le polokalame ia te oe Samoa le atunuu faafogafoga, ia aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua i tapenaga mo le aso a taeao, ua tea le faatalatala o Niu Sila ma Ausetalia aemaise le atu Samoa, lea ua agai mai i latou ua uma le Aso Sa. Ae o mea nei o aso gafua, pei o aso na o lea ou te talanoa atu au i faifeau o le matou ituaiga. Ou te le iloa i isi ituaiga, ae pei o aso ia o aso gafua, o aso e malolo ai le aufaigaluega. Le faigaluega foi lea e ala ona faapena le aso malolo, fai mai le mafaufau o le EFKS, o le tagata o le auauna a le Atua, e vaiaso atoa lana tapenaga. Ioe, e tele le taua o le mea lea. E tatau foi ona vaavaai totoa i ai le aufaigaluega ma lo latou valaauina. Fai mai le mafaufauga o le EFKS a o ou laitiiti lava, leaga o mea ia na ou iloa mai i lou nuu na ou ola mai ai. Ioe, le aso Gafua o le aso malolo o le aufaigaluega. E afua ona maua le latou pei e malolo i tapenaga o le vaiaso atoa. Faalemafaufau le tino, le mafaufau sili i le agaga. Ia, ou te le iloa la i le aufaigaluega i nei ona po, pe faatoa tapena ai i le Aso Toonai, ae lele le feau i le Aso Sa. Ae pei o lea ou te talanoa atu i mea ia, o mea na ou ola mai ma au, ma aoaoina mai ai au i le mea na ou ola mai ai ma ou iloa ai. O i ina ou te matauina ai le mea lea o le aso Gafua lava ia, o le aso e malolo lelei ai ia le faifeau ona o le feagai ma galuega faaleagaga o le vaiaso atoa. Ua 45 minute tea i le itula e 8, ua ne i galo ia te oe o le itula 11, ia o le ma faatalanoaga ia ma le afioga i le Minisita o Tupe o le tatou atunuu, le afioga ia Lautimuia Uelese Vaai. Le itula 11, ia ona ia lea o le a ta atu le tatou pese lea e molimoli atu ai ia alofaaga ia ma faamaisega foi a le siufofoga o le taeao fou. O ai lava le uo ma le paaga, o le tama ma le tina, o le uncle, o le aunty, o alo ma fanau talavou itiiti ua valaau i ai le Atua i le soifua ma le ola. Pese lea e molimoli atu ai alofaaga a le siufofoga o le taeao fou, tatou te tausoa faatasi ai taimi faigata o le soifua ma le ola. Bismillah faafofoga. Ata o le ina manumalo. O Iesu mai le Satano. O se vaaiga e ootia I luga o le laau na maliu ai Iesu ina ia magalo ai au. O te tumau i le Satano Seia oo ina manumalo. O te tumau i le Satano. Pese matagofie mauga e mamao, o a mea na tupu i mauga. O le satauro, e pau lea o le mea e fesootai ai tatou, ia aemaise lo tatou tulai mai i taimi faapenei o le soifua ma le ola, ia e molimoli atu ai le agaga faamafanafana, ioe, i le tatou mafuta o lenei afiafi, ia aua e le mafai ona sese le tala lea e fai atu. Ioe, e manino lava, e i ai le tagata o tatou i le taimi lenei o lo o feagai ma taimi faapea. E le, a le feagai ma taimi faapea, ae o lo o i ai se isi na te iloa o lo o faapea ona feagai ma taimi faigata faapenei. Ia o le afuaga tonu lena, ioe, e afua ai tatou te tau fai lagona uma, a o le mea e manino pea ma e le faatonufolauina oe ma au e taimi faapea. Ioe, tatou a ia, tatou te manumaloina ia taimi faapenei. Ina ua toe 3 minute tali itula e 9, tali itula e 9, 10, 11, ia o le taimi lena e oo mai ai le tatou Malo, ia ou te talitonu o la e feagai, ioe, ma faigalotu afiafi i Samoa. Ae faafetai i le Atua, maua le avanoa. Ou te iloa po o le faatolu ai lenei ona ma talanoa. Ioe, a o le taimi muamua lea faatoa ou faatalanoaina ai le Afioga ia Lautimuia ina ua tulai mai, ua ave i ai ia le faamoemoega a le tatou faigamalo, ia ma le Vaega Faaupufai, ia ona e le gata o le agavaa e faamaoni. E leai lava se isi o le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. E manatua foi, so o se mea o le ola nei, e leai se taimi e 100% ai. Aisea? Ona o le natura ia o tatou, e i ai le taimi e lape ai, e i ai le taimi e sasi ai. A o le mea taua ma lona matagofie, ona tatou iloa ona aoao mai tatou i le mea ua sasi ai ma le mea ua lape ai. O le mea taua lena. Vevesi Samoa i le weekend lea na uma nei, leai, ananafi, ona fea na tapuni ai lenei le Aso Toonai, o le Aso Sa lenei, anapo. O anapo lea na faatoa faauma i ai ia le teuila i le sailiga o se lalelei o Samoa, ioe, i tamaitai e toasefulu. Toasefulu i latou, ia, ae filo mai ma le tamaitai e i ai ona manaoga tumau. O le a le uiga o lea tala? O le tamaitai e le atoa, e le atoatoa le malosi i le tino. Ae faafetai i le courage o lea tamaitai, faafetai i le lototele o lea tamaitai, e le gata o le tamaitai, a o le faalototele nai ona matua na tulei ai ina ia alu e participate, ina ia alu e alu e a foi, e auai, e auai i, aisea? Aua ana sau nei le e manumalo, ia, o le talafaasolopito e le gata i totonu o Samoa lava ia, Pasefika ma le lalolagi atoa. Ioe, o se tamaitai e le atoatoa e i ai ona manaoga tumau, ia ae ua pei ua sau ona laasia le tulaga. Ae ui o lea, maua e le tamaitai le tulaga fa, tulaga fa o se tulaga pe a fua le toasefulu, ae i luga o le top 5 le tamaitai, above, 5, 4. Ia vaai, e ese le matagofie. O le tatou, o le lui foi lea mo tamaitai e pei e i ai le lagona matamuli, ia, a o lo o i ai le taleni, o lo o i ai, o le mea foi pei o lota tilotilo, e le na o le faapea o le aulelei, e le na o le faapea o le lelei le fika, e le faapea, o mea uma, o le tautala, o le savali, o le minoi, o le leo, o le pese, e aafia ai le tagata atoa. Ioe, pei o lata o tatou e tilotilo nei, e talofa e i nai tamaitai, e le faigofie foi lea mea sole. E le faigofie ua ta vaavaai i ai, ae o le mea malie, o lea ua toe pale mai le isi Ausetalia, toe manumalo le Miss Samoa New South Wales. O le suafa o le tamaitai o Moemoana Safatoa Schwenke. O lona tuaa, o lona tinā, ia sa fai foi ma sui o Samoa i le South Pacific, faatasi ai ma totonu o Samoa lava ia, ia le tamaitai o Mary Jane Schwenke, ia la ua galo ia te au lona maiden name i lena vaitaimi, Mary Jane ai. Ioe. O lona, o si ona alo la lea, lea na faapaleina i le po anapo, ua toe sosoo ai le fau ma le fau. E ui e le i soo tausaga, ae o lea lava ua faaauau, ioe, e le tamaitai o Moemoana. Ia, pe uma ai foi se pito Savaii, leaga na ma talanoa ma le failautusi, faapea e i ai le teine o le latou itumalo lea o Moe, e amata i le Moe le suafa, Moemoana. Ae na ou matamata la anapo, ia, na muamua ae ai i luga le sogai miti aiuli. Au vaavaai atu le sogai miti lena aiuli. Sole, o le sui Minisita, o le faipule Masinalupe, Masinalupe Makesi, ia mai tua i, o lona uiga, lea la ou te vaai atu i le second name o le tamaitai, e igoa ia Safatoa. O lona uiga, a i ai se pito lefaga e fua lou vaai atu, ia, ua na faapea foi ona agai ae ia le taitai o le tatou atunuu, le tamaitai Palemia, ia ma faafeiloai. Ioe. faafeiloai ia le tamaitai na tumalo i le po anapo. Ioe, mai le, pe a fua le toasefulu, e uiga ese le taumafai a le tamaitai, tamaitai, le a le tau o le tamaitai, e le atoatoa lona malosi, e pe gugu po o le a le tulaga, ae po o le a ma le a. Tusa, ua fisi sao lava le tagata i le isi toaono. Ioe, ua tufa, ia ae toaono e le i faapaleina le isi toalima i ni a latou faailoga, ae e ui ina le i faapaleina, ae e to lota pulou, e ese, e ese le tapenaga leitio foi nei mea o tamaitai, o tina e au le latou inailau. Ia aua ta te le o vaai atu o fai mai se Mr Samoa, pe taumafai, a tele lava sa ia mo le alii, ia na o ituaiga mea foi lele o le teuteu tino, na le o na o le tele ai o mea o a foi steroid e faaaoga, ia ma malolo, ae uma ae le teuteuga tino, ia ae mamai ai tatou. Aisea? Tele le steroid i le tino, a o pei o nai tamaitai lava ia, na ou, o ai le Miss Samoa muamua lea ou te tau matauina, o Anna, Anna Smith, Smith o Smith? Anna Smith. Ia, o Anna Smith. Pei ia o lea tau numi lau lipine po o le Smith, po o le Smith. Ia, na la, lea la e fai mai le tatou IT o le Smith. Ae faasao mai pea au i se isi, ia nga, type, nga, o Smith. Leaga e i ai foi le Smith i Safotu. Mea nga e tau lua fesasi ai lata, te i ua Smith le kenge, ae te ua ka faaleo atua le. Na, o le Miss Samoa muamua lena, o lea ou te matauina, o lea ou te iloa. Sosoo ai laia ma le tamaitai o Rosalina Sapolu, lea i inei, lea i inei i Amerika, ia lea foi la lelei o Samoa, ia e faaipoipo atu i se alii Fiti, ma faapea ona aumau i inei i le aai o Torrance i Amerika nei, ia lea foi, mataulia o tagata nei, o atunuu tetele nei, o Ausetalia, o Niu Sila ma atunuu nei e i ai nei Amerika, pei o celebrities ia atunuu nei, e faataua tele i atunuu nei ia latou formers Miss America, Miss USA, Miss Australia, Miss New Zealand, ia o Miss, o atunuu tetele. E faataua tele ia i latou ia nai tagata nei. Ae talosia, ia faapena, tasi o le mea, o lea ua tupu pea ma tupu pea le tatou atunuu, ua amata ona faapea, amata ona ave le latou vaai e le gata o tagata taaalo, o tagata ae pei ua ave i ai lo latou faamuamua. Na faamatala e si au uo lea e i inei Seiuli, Jesse Sapolu. Malaga atu le malaga a le le a foi le tau o le vaega lea, le lakapi foi lea a Amerika, na o atu i Samoa i le tausaga lenei, lua, po o le 2 ea masina talu ai. Ae sau la na tala faamamai ai ia te au, fai mai te iloa uso, na ou fetaui si tama o Stan Toomalatai. Ioe. Ae te silafia o Stan, ma tusa o lau auga taaalo lena. Ioe. Fai mai la ia Seiuli, Jesse Sapolu, fai mai, tatau ia Samoa na latou faatauaina ituaiga tagata ia. Ioe. Leaga e le itiiti ia tiute ma galuega na feagai. Ia fai mai lea, ou fai atu lea ia Jesse, ia Seiuli, e ala, o le a lau vaai i si tama? Ia, ioe, e latou la e faigaluega i totonu o le fale, pei se fale foi e faatau ai lavalava. Ae ona o Seiuli la o lea e galue i le atunuu lenei, Seiuli Jesse is one of the celebrities i lenei atunuu. Ioe, o tama fanau o le atunuu iloga i le taaloga football. Ia, o se paaga lelei, o se uo lelei. Ae pei ua ou oo i le mea lea, ina ua ia tau lana talanoa ia Stan Toomalatai. Stan, alofa tele atu ia te oe le uso. Se tago loa laia lea o Seiuli, ave i ai le tupe. Tuu i ai le tupe i lona lima, i luga la o le tulaga lea, o le a? O le faatauaina o tagata i o latou tiute ma faiva na tautuaina ai se atunuu o se Malo. Ia na ou nofonofo lava lea ou faapea, talofa e, ia se taimi lata mai e oo i ai lo tatou atunuu. Lea la e taumafai le se ua galo ia te au le polokalame lea, ioe, e taumafai e host i Samoa le polokalame lea e taitai ai le lea foi le Pro Bowl Polynesian, le Polynesian Hall of Fame. E taumafai e fai atu i Samoa i se taimi, ia ma taumafai e tatai atu tamaiti o lenei atunuu, tamaiti Samoa i Amerika, e mataulia o tamaiti uma nei, e leai se tamaitiiti o taalo i lalo ifo le, ioe, faitau miliona contracts e taaalo ai tamaiti ia. Lea la e pei e o atu le vaega ia e recruit mai tamaiti, e omai i inei, ua toatele la tamaiti lakapi i Ausetalia. E i ai le tamaiti na tino tele na i Ausetalia lea e taalo i le Philadelphia Eagles. Manuia, faitau miliona. Faitau miliona, ia, ou te le iloa le fai mai e echo atu. E faitau miliona ia le Ia, talosia ona ua lelei atu. O echo. Ioe, e faitau miliona. A o le mafaufauga la o i latou o lea e taumafai e fai mo fesoasoani i Samoa ma le Pasefika, ina ia oo atu faamanuiaga ia o le football Amerika i o tatou tamaiti, le gata i tamaiti Samoa, o Toga, o Fiti, ma tamaiti uma o atumotu, ia le tagatasi manuia. Ioe. Ae tasi lena mea o lea o lo o, ioe, o lo o galue ai lea alo o le atunuu. Se Iuli Jesse Sapolu ma i latou si alii na o Maa Tanuvasa, ia ma i latou uma o lo o faatautaia lea foi vaega taua tele. Ioe, e taua tele ina ia mafai ona oo atu ia faamanuiaga. Fai mai la le mafaufau, afai e mafai ona tuufaatasi loto tamaiti Samoa i le NFL po o le National Football League i nei Amerika, e mafai ona latou tuufaatasia se fund, o se fund e mafai ona develop ai ia le Manu Samoa, ia au taaalo, se mea i totonu o lo tatou atunuu. Ioe, lena Jordan Mailata, Mailata, Jordan Mailata, 6 feet, sorry, 6 7, maualuga o le alo o le atunuu. Ae ana nofonofo ai la ma lana 6 7 lena i Australia, ia, ailoga e oo se tupe faapea, a o lo ua manuia ai lona aiga, manuia ai lana aulotu, manuia ai lana extended family, manuia uma ai tagata i autafa ona ia. Ioe. Ona o le a? O le manuia e talai atu. E talai atu. Na o pei na ou amata mai le Miss Samoa. Ia, patipati mai laia tatou Australia. New South Wales. Ioe, o le Miss Samoa New South Wales. Na ua back to back ia Australia i le mea o le faapaleina i le lalelei, o le tamaitai lalelei e fai ma sui o le tatou atunuu. E matautia le taleni a le tamaitai lea na ou matamata ai sole. Ailao, tasi lava si ana tamai pau na na pau ai, ia e po o le a le pau, ae matuai matagofie, e sili faaafe atu le ailao afi a le tamaitai lea, nai lo le toatele o isi tama, o isi aupoa ia e sisiva nei, e na o lota le fia matamata e fai toeitiiti faa-10 ni pau le naifi. Ioe, a la e matamata ai papalagi, matamata ai, ioe. Na kele le ia Kiusu ae pau faafia le naifi, a o le teine lea na siva lea na malo nei anapo, sole. Ka fia faapena lava. Ioe. Ta fia moemoana i le taimi lena. Ioe. Fai o le moe o lata vili, o le gaioi o le tino. Ia, so ia. Lea ua manumalo le tamaitai, ia, faafetai atu foi ia i latou le asosi o i latou i nai New South, fea mea i New South Wales. New South Wales o le a? O le city po o le state? Ia, ia lena. Mary Jane McKippen, o sao lou faaleoga o le igoa, McKippen daughter Moemoana. Ia lena. O le mea ua uma ona ou faailoa atu, o le alo o le former. Ia, sa, ia, faatalofa atu foi ia Tafaifa o Salamasina, sa i ai lana interview sa ia faamatala ai e le mafai na taaloga league, his was too heavy. O ia, ala. Na le alii o Mailata, ioe. Ae pei o avanoa, manatua foi o avanoa, opportunities. You come to us maybe once, maybe twice. A o lona taua, faaaoga, faaaoga tatau avanoa ua tatou maua. Oo foi le tamaiti taaalo, agai atu loa recruiters ia o le football Amerika, se o ane i ai. A e iloa e le agavaa oe i le lakapi liki po o le lakapi iuni, oso i le mea lea. Ioe, oso i le football, e te maua i ina le mea mautinoa lava o le manuia lelei lena o oe ma lou aiga. Ia, a o i ai la au tamaitai uma lea na compete i le tatou Miss Samoa, ia, mai ia te au ma le auaunaga i le siufofoga o le taeao fou, malo le faamalolosi. Ioe, e taua uma outou i le vaavaai a le atunuu. You were all winners. Ioe, malo le tau le tapena. Ia, e faapena foi ia tatou le a le tau o le auvaega foi ia e tapenaina chaperones, chaperones, tatou ia e tapenaina laei o teine. Ia malo. E i ai le taimi na alu atu ai le matou Miss Samoa i inei, sa ou i ai i le komiti o le uluai Miss Samoa, Southern California Miss Samoa. Na avatu ai le matou Miss Samoa i inei sa first runner up. Ioe, i le masalo po o le 10 tausaga talu ai, ua maliu la se teine. Ioe, ua maliu se teine sa fai atu ma sui a matou i inei. Ia, o au la na tapenaina le taleni. O lana taleni, ou te le i faia, a o au na faailoaina le taleni i le pese foi lele, lalo o le mauga, lalo o le lagi ma fetu, Robert Louis Stevenson. A o i ai nisi o latou matauina, ia, o si matou teine na avatu nei e sau mai Fagalii, le afioaga o Fagalii, ia, o le granddaughter o si tina foi, o Sina, o ai foi le faaiu o le Kelso, le au Kelso mai nai Fagalii, ia, o si tamaitai o Val, ioe, ua galo ia te au lona igoa, po o Valerie, ia, o Valerie Kelso, ia, o si ona tuaa o le palagi si ona tina, ia, a o le Samoa mai Fagalii. Ia, o le au Keleso mai ina i Fagalii si ona tama. Ia, ua galo ia te au le tausaga na avatu ai le matou Miss Samoa muamua na avatu i inei, ia na ou i ai i totonu o le komiti na tapenaina, ia, avatu ai le matou teine, toeitiiti lava malo, toeitiiti lava first runner up, ia le matou sui na avatu i inei. Mea na e taua ai lava ia mea. O le tausaga la lenei faatoa pau lava lenei o le tausaga ua misi atu ai se sui a Amerika, ia ona ua pisi foi i latou o lo o feagai ma le tapenaina o teine e o atu nei i Amerika. Ae ai ana i ai se matou teine i lenei tausaga, ia ou te iloa la e le toe au Ausetalia. Ioe, ui i lea, faafetai tele lava Ausetalia ia mo le tapenaina o lo outou sao i le teine le lalelei o le tatou atunuu. Ae i ai si mea malie lea pe faapenei sina matamata ane i le o Egelani ma Argentina i le taaloga lakapi, pei uma o au na e lua e pool ma tatou i le pool lea tatou te i ai i le pool D. Lea la ou te le iloa pe sao lau vaai, o le taaloga lena o au ia e lua, pei o au lelei o le tatou pool. A o lea na ou vaai atu sole faiaina Argentina ia Egelani, 29 i le 10, e sao au. Ia ae pei o nai tala ia, a o i ai le tatou au i totonu o Ausetalia, I mean, sorry, totonu o Falani, ia, ioe, tautuana ma oe Samoa lau tapuaiga, ioe, aua ne i galo ia te oe ia lau tapuaiga mo le tatou manu Samoa. faatasi na tupu i le, ia, e sao Paul, malo Agelani. Ae o le tala malie, e leai ma se sikoa, o ai uma ia. O lea ou te tau faitau atu i le article lea na ou faitau atu i nei, leai ma se sikoa, ae toe 10 ma le, e le atoa foi le toa 15 o le au. Malo i kiki, toe malo na o le toe 14, lona uiga na sin bin se isi, ia pe na tuli i fafo se isi, pe red card po o le yellow card ua ta le matauina mea. Ae o le sao lena, ioe, ia ma le oti lava lea na talofa e tamusu e fai se tala, tatou mai Niu Sila, ioe, se toe oso foi le la. Pau le mea a tasi ai lea o le faiaina a All Blacks, ia atonu e faifai lava lelei. Ae ua faigata tele ona toe aau ia le tatou au mai Niu Sila i ona ua amata matatala i le faiaina ia taaloga. Talosia ia, ia toe ia taatia ia Niu Sila. A o si a tatou au le manu Samoa, ia Samoa e le atunuu, ioe, sao Darryl, e tasi le sikoa a Argentina, a o Egelani na malo i le 20 ma ona tupu ai, e leai se sikoa. Lona uiga, e na o kiki lava, po o le sao lea. Lona uiga na o, faafetai, Kuresa, talofa uso, o a mai? Ia, manuia le Aso Sa ia te outou. O a mai oe uso, faafetai o lea faatoa ou vaai atu i le uso ia Aoao Kuresa Lemusu, alofa tele atu. Ia, na ou agai mai loa la lea, ia, right, right, o penalties, lea la e sao si au fuluka lea e alu atu, leaga o le article na ou faitauina ai, na la e faapea, not only na faiaina ia Argentina, ae malo all penalties, ae na malo foi i le le atoa o le au. Ioe. Manaia. Tafia faapea so'u tolaulauina o le tatou au. Tasi o le mea, e le faamaualuga e le Malo ia Chile. O Chile le tatou au muamua, tatou taaloga muamua. Ae aua ne i faatamala ai. Aua ne i faatamala ai. Ae se i faailoa mai e se isi po o le a le tatou aso muamua. O le a le aso muamua, ona o le atunuu nei, sole ae, na o lo tainoino lava lenei atunuu. E le... E pau lava ia o mea popoto ai Amerika ia, na o latou lava lakapi, ia lakapi Amerika, o latou basketball, o latou taaloga o baseball, o ia, ta te fiu e tau vaavaai i luga o se TV ni taaloga o le World Cup. Ioe, seiloga ta te alu e sue se mea foi lele. Ia, le mea lea, ioe, ou te le o manino ai po o le a tonu le aso o le taaloga a le tatou au. Le gata i lea Samoa, se i ou pai mai lava i si vaega sia, ia lea, faafetai Sole. Oka oka e puma siakaka Sole. Ia, o le aso 17, o le Aso Sa, lona uiga la o le Aso Sa lea. Ia, faafetai, lea ua maua atu. Ia, ka fefe se koa tele o le au le lolotu foi i le Aso Sa, pe afai e sautonu lava le taaloga i le taimi o faigalotu. Uiga o le aso 16 ia outou i Niu Sila ma Ausetalia ma Samoa, o le aso 17 a matou i inei. O le Aso Sa, ioe. Lea e le i maea atu, e le i iloga ona tulai atu le vevesi o le a le aso? Le aso lea na toe sau ai le reshuffle, le toe fesuiaiga o le, ua le o toe na ma le laina. Lea la i ai lau malo o le afiafi lenei, o le e pei o le fesuiaiga lea, lea la e maua ai le tatou Minisita fou o Tupe, lea la ma te talanoa atu i le afiafi lenei. Le Minisita fou o Tupe a le tatou atunuu. E le gata la o Minisita o Tupe, ae la ua tau faalogologo atu i le reshuffle atoa lea, o la foi e tuu i ai ma le vaega o le galuega faavaitaimi. Ioe, galuega faavaitaimi lea sa i lalo uma o le vaavaaiga a le atunuu. Ioe. Faafetai. O si au uo le mafuta mai Samoa, le alii o Kuresa Lemusu. Alofa tele atu o oulua ma le aiga uso. Alofa tele atu. Ia, e toatele lava, e lelei lou talanoa i mea ia, ia aveese ai mafaufauga le lelei ia foi ua tulai mai le toatele. O isi tagata o tagata e lagolago i le FAST, ae pei ua le fiafia i le fesuiaiga ia. Ae tupu o le a le le fiafia? E le malamalama. Ioe, e le manino, e le o malamalama. Lea la ua tuua i se mea faafaigofie ona manino ai ma malamalama. So o se taaloga, lea la ua talanoa atu i le lakapi, leaga sa ou faia. So o se lakapi lava, e usually i ai le mea e tau o le malologa, e ta le half time. O le mafuaaga, not only to give the players ia le a foi se malologa, a o le taimi lena e toe avatu ai loa ma le feau a le faiaoga. Le gata ia toe refocus players, a ia toe avatu e le faiaoga se mea o nae e a foi faaletonu mo le siitia o le second half. O le faamoemoe la o le reshuffle lea na fai nei, e le o se mea kau demotion. Ioe, leaga o lea ua pei ua salalau tala, ma ua pei ua fai mai ua faale-manaia lea ma lea ma lea. Ae lelei lou pai i si mea lea, lelei ona ou fesoasoani, aemaise foi o tatou tagata. Leaga o si ou uso lea i Samoa, umi lava se taimi o ma talanoa anapo. Pei ua tau sau faapena, ua pei ua tau sa'i mai faapena, ua pei ua, ioe, pe aisea ua sui ai, na lelei matautia le matagofie galuega feagai ma le tamaitai le Minisita o Tupe. Ia, a pe all of a sudden, out of the blue, lea ua te i lava ua i ai suiga ia. Ae pei ona ou fai atu, so se taaloga lakapi lava na tou te matamata i le World Cup i le taimi nei, e le gata la i le half time, ae tou te tilotilo i le alu atu o subs i totonu. Ioe, loa lelei e le faiaoga le taimi e sui ai le sub, e sui ai lea tama taalo, sui, o le faamoemoe, e tasi lava le mea lea na sui, o le, the main focus is to win. E le mafai la ona fai e tamaitai se e tamaitai Palemia se mea ina ia faaletonu ai le faigamalo. O le reshuffle po o le fesuiaiga o le faamoemoe maualuga ia pai i le faataunuuina o faamoemoega ma mea na taulai i ai le tatou faigamalo. Mo tatou uma ia pei ua tau feto'i le vaai ma toe sole, se vaavaai faalelei, silasila totoa, e leai se, ae o i na ou sasi ai, ona ou te le i iloaina. O le taimi muamua foi la lea faatoa ou manatua ai, o taimi e i ai fesuiaiga faapea, o le galuega patino feagai ma le Palemia. E leai se soalaupulega e faia. Ioe, e le talanoa, ioe, seia vagana ua uma le fesuiaiga po o le reshuffle, ia ona faatoa maua lea, pei la o lea na taua e le tamaitai Minisita sa tulai i le Minisita o Tupe, ina ua faatoa uma ona faia le fesuiaiga, faatoa maua ai se la taimi ma le tamaitai Palemia. Ioe. E taua nai mea ia Samoa, ina ia tatou tilotilo i ai i le firm o decision making, o a foi, o le vaavaai a le tamaitai Palemia mo le mausali, o le mausali o lona auvaa. E afua i le a le mausali? Ia, lena. E mafai ona tatou vaai faapena a Tolumaanave. Ia fai mai Tolumaanave, don't fix something that is not broken. Sao. Ae o le fix la lea na fai, e le o se fix o se mea ua, o le fix o se mea foi lele o le faaleleia atili. Faaleleia atili. Tusa la o le fetuunaiga lea na fai nei, e le o se fetuunaiga ua lack se isi, Ae o le fetuunaiga e fai ai i luga o le health condition, fai ai i luga o mea e tatau ona faaleleia, tai pei la o le fetuunaiga a le tatou Minisita. Lea ua i ai tatou Minisita fou e toalua, a o le pei o le Minisita lea o lea pei e tele na gugulu ai tagata, ona e le mafai ona tatou aveesea le matautia o le tulai mai o Mulipola i lona tulai mai. Ioe. Aemaise o lana decision making na faamalolo ai le alo o Tuilaepa lea sa fai ma CEO. Tasi lena mea matautia na fai e le tatou Minisita o Tupe lea na fai nei. Ioe. A o le sao foi la o lona faiga, na totogi uma taimi o totoe o lea foi alo o le atunuu na faatoa faamalolo ai loa laia lea. Mea la lena na ala ai ona le mafai ona fai i ai se sue pe fai se isi mea. Aisea? Ina ua sao le faiga e fai ai. Tasi lea mea matagofie ona e nagina i le ma talanoaga ma se tasi, o le taimi lava na siimai ai le sa feagai ma le tatou 1 million project, na siimai ai Leota, ae tulai mai loa ia le tamaitai lea le tatou Minisita o Tupe sa i ai, Mulipola, faapea la le tala, o si tamai taimi lava lena, ou te le iloa po o le a le umi, pe 3 aso, pe 5 aso, pe vaiaso, pe masina, pau le tala na oo mai ia te au, o si tamai taimi lava lena na siimai ai Leota sa feagai ma le poloketi lea, o si tamai taimi lava lena na step in ai loa ia le tamaitai sa fai ma tatou Minisita o Tupe. O le taimi lena na faamalieina ai loa le vaai atoatoa. E le faapea ua le atoatoa ia Leota, ae pei o lea, a foi lea ou te fai atu i mea o health conditions o nai isi Minisita. O i ina la na faamalieina ai i lau lea tilotilo ma se lipoti mau mausali na ou mauaina, na vaai ai loa o i la e moomia, upu, that's the right word. O i e moomia, e sili atu la le moomia o le tamaitai lea o Mulipola i le tatou poloketi miliona, nai lo i le Minisita o Tupe e mafai foi ona alu atu se isi e fesoasoani. A o le miliona lava, leaga ua tele upu ma tala a tagata e fai i ai. Ia o le vai la e ese le manaia. Mausali doesn't cut its perception is everything in politics. If there's no good reason for her removal, then the public will see it in a negative way. A lea ua faatoa ou faamatala nei atu lava Tolumaanafe. O le moomia, e le o le moomia i le tupe, ae moomia i le isi mea. Something that more important. A Tolumaanafe. So e le o tatou te faasoa pea i mea ia. A na o au foi, ou te tilotilo i le ituaiga case lea. So o le a foi, o le removal o ai foi, from something to something more. Ioe, i lou lea tilotilo i ai. Tatau la ona, pei o lau talanoa atu i i, faamanino ma faamalamalama. Ioe, le taua tele, ioe, le taua tele e moomia atu nai lo, ioe, i le Minisita o Tupe e mafai ona step in ai le isi tagata na te tauaveina le Minisita o Tupe, a o lea o lo o moomia Mulipola i le isi foi mea sili atu lona taua. Ia, ea, e tau manino pe tau malamalama sina mea. Ae aua ne i o tatou faitioina, pe aua tatou te vaavaai foi lele faapea ua sasi le fetuunaiga, o lau lea tilotilo. Manino lelei le vaai, ia ma le vaai, manatua, o tatou, lea lava na ona tatou faapenei atu i fafo. But the reality, o feagai ma latou. latou nei e feagai ma le tatou, ia, lena, ioe, ia, le o le a sese atu foi le upu, ia lena, reshuffle, e tusa e le o aveesea le tofi Minisita, o lo o Minisita pea le tamaitai, ae ua moomia atu i le mea sili ona moomia ai, o le tatou poloketi. Manatua foi, o le poloketi miliona e i lalo o le vaega o tina ma tamaitai. Ae pei o le molimau maumaututu lea na ma talanoa ma se tasi e i totonu o le lotoifale ma ia faamatalaina ai, pau lava lea o le taimi, si tamai taimi lava na alu ese ai le sa i ai le polokalame lea, ia, ae show ai loa i i le a foi, le lelei o le tulai mai o le tamaitai o Mulipola. Ia e le i faigofie, e le i faigofie la le reshuffle lea. Ioe, e le i faigofie le fetuunaiga lea. Aisea? Leaga foi e leai se mea o faaletonu i le Tala o le Tupe. But here is the thing, tatou le tau faalogologo, e moomia silisili atu ona moomia i le, leaga lea ua faaalia lona tomai i le $1 miliona lea. Ae leaga o le $1 miliona, e le o se mea faigofie. Tele tala a le tatou atunuu, tele le aufaifai. I se vaai ua faafia lele ua 30 toeitiiti atoa le, a o le a sau le alaga e le i oo atu se miliona i se, leai se, ia faalogo la i ai. Ni tala lelei le faalogo ia tala, a la ua iloa uma au. O le majority o itumalo, ua atoa miliona. A o lea lava e fafaga mai, fafaga mai, ma fafaga le atunuu i upu, leai se miliona ua taunuu. Ia pei o i ina, o i ina Samoa, ae aua ne i o tatou mafaufau ua aveese mai Mulipola ona ua i ai ni lape. E moomia sili atu ona moomia i le isi vaega nai lo i le Tala o le Tupe. Ea. Ia, tatou mei ane laia le, aua ne i, e le faapea e tatou tilotilo le vaai a le tamaitai Palemia. O le vaai a le tagata o la e militino, e le o se vaai e pei o au lea ou te vaai atu i fafo. I'm looking through the window. I'm not in the house. I'm just a person looking from outside through that narrow, you know, but them, they are in the house together. You know, militino ai, you know, vaai, pai atu ma pai le malamalama lelei latou nai lo tatou. Ioe. E o se isi, o nisi foi la taimi, e tatou te tau, tau fetuutuunai foi ia tatou ma tatou saunoaga, ia ma tatou, ioe, leaga e le faigofie le tapenaga a le tatou faigamalo o lo o i ai i le taimi nei. Aemaise lava le o lo o tu tootoo, le o lo o tu i le foe e taitai le tatou faigamalo. A o lau lava tilotilo totoa i le reshuffling lea na fai nei, my hats off to you, Prime Minister. Ioe. Faafetai tele lava. Faafetai tele lava. Ua le gata i le vaai i le moomia tele o le tamaitai Minisita sa i tupe, a o lana vaai e taua lana vaai i le mea o le health condition o le tagata. Ioe. Ioe. O le vaai a le tamaitai i lana auvaa, e pei foi ona vaai ae foi ia ia te ia, na sii mai foi na ia. Ioe, manatua, o tagata nei, and what they are dealing with right now, very stressful. Te matamata, tasi lea mea matai i le atunuu lenei o Amerika. Amerika la, na o le 4 tausaga, ioe, 4 tausaga. Ua matamata i le tamaloa foi lele o Bill Clinton. Bill Clinton is one of the handsome young presidents of America. One of them. Very handsome. I le tamaloa a faatoa tulai mai, te iloa oe. E 2 tausaga. Po o le Akobo foi, ae toe faaali mai ata o le tamaloa i luga o le TV. Ua sack, ua vave le suiga. Toe vave le suiga o le matua. E oo foi la ia Obama. Ia aemaise lava la o atunuu tetele nei, very stressful job. E le tatau foi ona tatou faatalale i ai ia i latou o lo o tulai mai. Ioe. Ia, o lea la ua tatou matamata totoa i ai. E le o tilotilo le tamaitai Palemia i ni mea ua lack ai latou, but o tilotilo i le moomia mo le faaleleia atili o le second half o le taaloga. Ioe. O le mea taua lena o lo o saili, so o se taaloga, taimi lava na o coaches, ioe, i a latou au, pa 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 pa, fai le mea lea, fai le mea lea, o le mea lea faapea ma faapea, o le mea lea faapea ma faapea. Ioe. Vaai le mea lea, vaai le mea lea, vaai le pu lea, vaai le mea lea, se vave i le mea lea. Ioe. Galuega na coaches, ae tilotilo foi la i le tatou Palemia, o lana vaai lea ina ua 25 masina o le nofoaiga. Ioe. Ioe. Lea la ua tilotilo i ai, e le faigofie. Tatou le atunuu, o lea ua ou faamatala atu, na ma talanoa ma si ou uso lea i Samoa, o le umi, ua ta fiu foi, ta fai atu ou te iloa, lava le ta talanoa, ua ta fia moe. Ae e manaia ia te au lana faasoa. Ae i ai la ma isi mea manaia a le alii na faasoa mai, o le Matagaluega o Faamasinoga. Na ia vaai tino ai i le tagata le igoa ia Faumuina, ia ma le teine lea o ai foi le Minister, le faipule mai Savaii, le tamaitai, o ai le igoa? Kika Stowers. Na molimau ai i ina, ioe, ma tagata faigaluega o le Malo. O le a ou le oo tele i ai, ioe, leaga ou te le i vaai i ai. Ae o lana tala, ioe, na le alu alu faataga le ano i le talanoaga mai le Failautusi, ioe, ae foliga mai o lo o apaapa tagata nei i tagata galulue o le Malo. Ioe. Ia, na fai mai lava lana vaai o tago tuu i ai le tupe i le Failautusi, ae tetee e le Failautusi e leai, ia tamaitai lea. Gata ai i ina lau talanoa i mea na, ae e lelei tele ona tatou tulou. Se i faaauau pea lau talanoa i le reshuffle, lea ou te talanoa atu ai. E le tatau tatou le atunuu ona o tatou faataetaealuga le tatou vaai i mea ia. Ae lelei le tatou vaavaai totoa, o le aveesea mai o le tele o le galuega ia Leatinuu, ia, a lea lava e pepese le vaega lea. E lea lava e pepese le vaega lea le ma fai mai ua mai, ua alu tupe a le Malo ua mai. Vaai atu ua foliga toeaina. Na ma talanoa ma le Minisita, o le tagata e tele le loto, e lava lona tomai, e malamalama. A o le vaai faa-Palemia, e alofa lana vaai. E le o toe tutusa le malosi. Ioe. O le uiga tonu la o le reshuffle i le vaega, ia, Lucky mai foi, ma Leota Lucky, ia ma, ioe, e le mafai ona ou fai atu a mea o mamai. But o le mea tatou te tilotilo i ai, na o le tamaitai Palemia e latalata i ai i lana auvaa e sili atu lona malamalama nai lo au. Ioe, e sili atu lona iloa e ala ai ona fai le reshuffle lea, nai lo so o se isi o tatou ia e te faalogologo mai ma fai mai tatou manatu. Ioe. Malamalama. Ma ou te talitonu foi, i le Vaega Faaupufai a o tulai mai i le Faigamalo, e leai lava ma se isi o toe taumafai e fai pe fai se masae i le Malo a o tulai mai. Aisea? Ae aua ne i galo, o le natura o le soifua ma le ola, e i ai taimi e sasi ai tatou, e i ai taimi e lape ai, a o ia lape, o faleaoga ia i tatou. Ioe. Le le vevesi solo lava i le vaa lele, le vaa ua toeitiiti tausaga o, ioe, a o lea e saili masae lava. E saili lava se mea ina ia lavelavea ai le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Mavina ia e fai se komiti suesue, komiti suesue, suesue lea. O a mea suesue? Ioe. Ae le se i o e suesue tamaiti e feoti 80 pe 100 ma ona tupu tamaiti, na feoti le, ioe, i le misela. A ua leva na fai atu, fai se komiti suesue, fai mai e suesue ea? Ia o lea foi la ua fai atua le tala. E suesue o le a le vaa? Ioe. O la na fai atu na o e ave pusa moa ma pusa povi e ave e fai le faalavelave o le aiga i Savaii. Ia. O le eseesega lena. Ioe, lea la ua tatou talanoa ua tele lava leitio, tele tatou talanoa i mea ia o le faiga o le fesuiaiga lea. Ae pei o lea ua ou taumafai e tau faamatala laitiiti sina mea ou te talitonu e au i ai lou malamalama ina ia mafai ona faamalamalamaina le toatele o tatou tagata. Le atunuu has the experience in getting deals done and international negotiation, bring in more money. For, ioe, nonu, o lena, o, e moni lelei, e sao lelei, e i ai le experience. But e le aumaia experience ia, e le aumaia foi galuega a le Malo e more stressful ma cause ioe, faafitauli i le tagata o maua mai. So o le vaai la a le Tamaitai Palemia, e tumu i le alofa. Ioe. Le vaai e, mo le umi o le ola, less responsibilities for him, for Leota. Ia, leaga both o la e i ai la mo mea o conditions i le, aemaise o le fatu. They have heart conditions. Ia, e tau sao lena mea i lau faalogologo. Ae le o le vaai atu a le taitai i feagai, e le faapea se mai foi lele o se toto maualuga, o se suka. Leai, o le mea tau fatu. Ioe. O le mea tau fatu. E deal loa oe ma le fatu, e le fai ai se faafiapoto o tatou. O fea la o oo i ai le vaai a le Tamaitai Palemia? Maualuga le vaai. E maualuga le vaai. E auma ia mea, e auma Minisita ae maumau ai le ola. E a Samoa? E le moni le vaai faa-Tamaitai Palemia. E auma le tele o responsibilities e fafaulai ma tatou ma viia ai tatou e le lalolagi ae maumau ai le ola. E auma. Ia o lena. Lelei le faaaoga tatau, ioe, e ese, what a smart move na faia e le Tamaitai Palemia. Ia te au lea. Ioe, ou te le iloa ia te oe. Ae mo au, e le gata o le vaai a le tamaitai i le tagata e hustle i le miliona poloketi. O le tala na, o le tala lea a le tagata, o la e nofo i totonu i, faamatala ia te au. Si tamai taimi ana sii mai ai Leota, ae mei ai le tamaitai Minisita o Tupe i faagaioi le mea, pei o le alu a le puluafi. Ioe. Ia lea la ua na nofo loa lea o tamaitai Palemia. Oh, I need you more here than there. Yeah. Tagofie. Ia, lena, te taumafai ina ia aua ai laia tatou te toe fai mai ua faaletonu le reshuffle na faia nei. Mo au lava ia, ua 275 toeitiiti lava 300%. Ioe. Ia, e sao Pafuti, fai mai Pafuti Tonu'u, manaomia Mulipola mo le taitaiina o tinā ono mea ma tatau ai le agavaa o Mulipola ona o le tinā. Ua maea le galuega pito i fita. Ia, e sao, e sao, sao ia Pafuti, but o le mea taua na tuu i ai na Mulipola, o le miliona o le tatou, Ioe. O le miliona le, o le mea pei o le mea pei o le pepe, lea e fai mai lana, pei o le pepe lea le. That's our baby. Our new government's baby. O le a? Le 1 million project. Se lea ou te fai atu lava sole lau tala. E se le vave na talanoa le tatou atunuu i miliona. E se le vave sole. Lea ua tasau nei i Amerika, ta fiu e faigaluega, e le oo so ta totogi, ioe, i se se i oo foi i se afa miliona, pe se i oo foi i se kuata miliona. Ioe, e oo lava i le isi taimi tailua ka galuega toeitiiti a ka le moe, ae sau lava lo ta totogi, e le itaita i ni mea faapea. A lea la ua ta faalogo atu nei i le tatou atunuu. Ai, sole. O le mea moi lava, o le la liliu le vaa i Samoa. Ioe. Talosia ia umi le ola. Umi le ola. Ae o le faamoemoe lena. Tafiu e faigaluega i nei, ia, lena. E na o, e na o, ke le iloa po o le a le tau, ia, ae vaai la ua tofu miliona. Ia. A le tatou atunuu, e tupu, e tupu le faamoemoe le poloketi lea. Aua ne i o tatou mulimulitai i galuega o le taufaaleaga o lo o faia nei. Ae i o tatou o ma le tatou talitonuga, e tupu ma o lea lava ua tupu. Ioe. Aua ne i manumalo le taufaaleaga o lo o pesi mai. Ioe. Aua ne i manumalo upu. O isi foi taimi, e te faalogologo, te faalogologo i ai, e te i lava ua e le fiafia sao loa i le Malo o lo o tumalo i le taimi nei. Aisea? Ua dominate e negativities ia lau faalogo. Ioe. A o le talitonuga lava, mai le tatou tautua ma le tatou auaunaga, stay focus i le faigamalo ma ana anavatau ma mea o lo o tulai mai i totonu o le tatou faigamalo. Ioe, just put your ear there once. Ioe, ae le o le, ioe, leaga e fai fai lava, e te liliu ai lava i uiga taufaaleaga, ioe, o lo o faia pea i le taimi nei. Vaai tatou foi se pese, o lea ua vaai atu, sorry, ka ke fiu ka kaukala, le kai kai kanga le 11. Ia, vaai se tatou foi se pese, ia, ona faagaoioi atu lea o isi a tatou mataupu ma le faaaloalo. Ae Ia o lena, ioe, e fiu tatou saili solo ae fai mai upu o le pese, e na o le aiga lava e maua ai le loto malie. E sao, e sao lea upu. Manaia, manaia pe a faapea o le saoga lea o tatou aiga lava e maua i ai ia le loto malie. Lea la ua mo le faaiuga o le reshuffle, lea ua toe faaopoopo i le Tamaitai Palemia le vaega o le tourist, po o le tourism, le vaega o le tourism lea sa i le alii o Toesulusulu. A ua faaopoopo ia Toesulusulu le vaega o le STEC, ia, ma le SLC. O lona uiga o le punaoa faanatura ma le siosiomaga, ia faaopoopo i ai ma eleele po o fanua faale-Malo, o le STEC ia ma le SLC. A o Leota Laki lea ua mei i ai le isi vaega lea sa ia Leatinuu. Tusa lea ua vaelua, vaai foi lea i le faiga o le mea lea. O i laua ia o lo o feanai ma mea tau mai fatu, o Leota ia ma Leota ma Faumuina. O le, this is her main concern, o le soifua ma le ola. Lea la ua mei ese ia Leota ma le miliona ma tamaitai ma, ioe, ma agafesootai. A lea ua vaelua tutusa ai laua i i, ia i laua ia o lo o i ai ia tulaga o lafatu. Lea ua le isi vaega uma lea sa, lea ua vaelua tutusa ai laua ma Leatinuu. Ua ia Leota ia, o pisinisi ma alamanuia ma leipa, mea uma ia sa ia Leatinuu. Totoe ai la ia Leatinuu i le taimi nei o faapotopotoga a le Malo. Le isi vaega o lea ua ave agai i luga i le finance, Minisita o Finance, lea ma talanoa atu nei i le vaega lea o galuega faavaitaimi. Tou vaai i le faasoasoaina e tamaitai o le tou vaai i le taua o le faasoasoaina. Le gata ina vaai i le agavaa ma le iloa, ioe, hustle, mea uma faapena, ae laualuga ia te ia le soifua maloloina. Ia, o le ma tatou Minisita fou, lea foi la tasi le mea taua mo le silafia e le atunuu, o le Tulafono lava ia a le Palemene e 15 Minisita e tatau ona oo i ai. Peitai, na sau faa-13 ai lava mai le amataga seia pai mai i le halfway. Na oo mai loa i le 25 masina, lea la faatoa atoa i ai ia le 15 Minisita o le Palemene. Ioe. Ia lea tatou te le i vaai i Minisita fou, ia o lona uiga, te i ua pale mai ia vaega ia e toatolu, ia o lona uiga o nisi ia Sui Minisita o le a tulai mai. Ioe, Sui Minisita i Minisita, aua e fou Minisita ia ma le department fou lena e tasi, lea ua faaigoaina o le Sports and Recreation, o le alamanuia o tagata ma taaloga. Pei o le Matagaluega fou lena, lea la ua tuu i ai Laumatiamanu Ringo Purcell, ia ma le tatou Minisita o Tupe. Ia o lea foi ua tuufaatasi i ai ia ma galuega faavaitaimi, e le itiiti foi. Ae o tala aumai, tasi lea sui agavaa lea o le a ma talanoa atu i le afiafi nei. Taua foi la lana ia foi vaai, ae ou te mautinoa foi e le itiiti le vaai a Lautimuia i le galuega sa feagai ma Mulipola. Ou te mautinoa talitonu tala le fai atu, e tele se faafetai a Lautimuia ina ua tuulima atu ia le galuega a Mulipola ia te ia. O le galuega la a Mulipola o lo o tuu atu ia te ia, o le faamoemoe o le tatou tagatanuu o Samoa, maintain, maintain, po o le a le level o i ai, to maintain that level or even go up a little. Ioe. Ae aua ne i i ai se mafaufau foi lele faapea o alu atu i lalo. Leai, o le lea i i i le level lea, manino lelei. Ioe. E tatau foi ona mitamita ai le tamaitai sa fai ma tatou Minisita o Tupe. O le isi mea, o le aitalafu a le tatou atunuu. Ioe. O le aitalafu a le tatou atunuu. E le iloga ituaiga faamatalaga e faamatala i lea foi itu, le Itu Agai. Fai mai po o le a le mea e maua po o le a le mea a Samoa e maua i le totogi aitalafu. A le maua faafefea le tele le mea o le tele ai o mea o le vaai atu o le lalolagi, o le popoto tatou i aitalafu, toe popoto tatou e totogi. Na e te silafia, e te silafia lelei lava pe a e alu e fai se loan. A e le lelei le totogiina o le loan lena, e te toe fiu e te toe apply, e le toe tuu maia se avanoa ia te oe. Aisea? E tatou te tau, o le a la le mea tatou te tau faamatala ai fua ni mea? A, lava lea ma totoe, lava lea mea tele ua aumai, tatou te manino ai ma malamalama. O le totogi aitalafu a le Malo ua tulai mai i le taimi nei, ua ioeina ai e atunuu tetele o le lalolagi ma fiafia ai atunuu tetele o le lalolagi e fesoasoani atu ia Samoa. Aisea? E le na o le popoto o Samoa e aisi, ae popoto foi e toe faatutumu tupe o banks nei na, ioe. E le o le popoto e aisi, ae valea e totogi. Ioe. Tasi ia mea tatou te vaavaai ai i le faigamalo o lo o tulai mai, ma o faitotoa tatala ia, ua faigofie ai grants, faigofie ai ona nono atu tupe. Aisea? Ia lea foi la ua aumai le faamaoniga. A tilotilo atu atunuu i fafo i le siitia, i le siitia o tagatanuu atoa o Samoa. Ioe. Se i ou faitauina atu, talofa i lau susuga, malo le tautua, faafuaseia le tatou auaunaga. Ioe, King T, o lena, ua le lava le tatou, ua le faamaimaia ia si tamaitai o Maina feagai ma le aso. Ia o lea foi ua maua le avanoa, ia e ma te talanoa atu ai ma le Minisita fou o tatou tupe, ia i se taimi o muamua. Nonu amuia Lautimuia lea na vaai seila ia na o i fafo ma latou contracts. Yes, yes, yes. Tupu Kianmanis. Fai mai sailele, e leai se isi e agavaa o le tofiaina o Honorable Ana Rosa Molioo i le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai e foliga mai o se tapenapenaga a le Honorable Prime Minister mo lana Kapeneta e ave e avea ma Palemia in 10 years. Create a level playing field for all. What a selfless move by the Prime Minister. What? Talosia Tupu na e faalogologo mai lenei taimi atoa na ta lecture atu ai i le mafuaaga o le mea. Rosa Tevita, saunoa soo lava le Tamaitai Palemia e taua i lana saunoaga tatalo ma anapogi. O auala ia e faaali ai le agalelei o le Atua e ala i lana tofa mamao aua le manuia o Samoa. Moni, faafetai lelei, faafetai tele Rosa. E le ma ma e le mama e aisi ae faavalevalea e totogi aitalafu. Manaia, faafetai. Puao Leota, saolelei. Ia, lena. Paul Siaminko, o lea foi ua ou faalogo atu i le Minisita o Leoleo, lea ua talosaga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta ina ia toe faafoi mai i totonu le NPO. ona o lo o manaomia o lea la faatali se tali a le Kapeneta. NPO, what is that? Te kau ioe. O Samoa faafofoga lelei mai a le tagata le suafa ia Setefano Faamatuainu, lea fai mai lana tala ia te au. Sole soia e te tau faaleaga tala. Ia, lelei, alu e fai sau mea aoga. Ioe. Loli Gagaseu moni ma faamaoni le taua o le fesuiaiga ua faia e lana afioga a le Sao Faapito. The only concern is the execution of the reshuffle and the way that it was revealed, as Honorable Anarosa Mulipola mentioned that she met that she met with the Prime Minister after the reshuffle was made. Mentioned that she met with the Prime Minister after the reshuffle was made and announced publicly. Won't be great if Minister got briefed on individually. Just a thought. Ia, a foi lea, e lelei a, tasi lea mea taua le tatou faasoa i le mea nei. E lelei a le tatou manino, o le mea tau reshuffle. Now we all understand o le mea patino i le Palemia. E leai se soalaupulega e faia i ai, and that was my mistake. Remember na ou fai atu e mafai ona lea faatoa manino, lea faatoa tatou manino faatasi a, o le mea tau fetuunaiga o le Kapeneta, o le mea e gata i le o fai ma Palemia. Malamalama mai foi Tuilaepa a o fai o ia ma Palemia o le atunuu. Malamalama i le foi la ia, ioe. Ae o lea lava ua tautino, ua maua avanoa o i latou ua faia i ai fesuiaiga. E le se mea leaga le saili avanoa i le tamaitai Palemia e talanoa i ai. O ai foi, o Mulipola la, pei na tau papau laitiiti lava le vaai a Mulipola, pei e tau, pei ua tau papau lana vaai e tau, pei ua tilotilo Mulipola o se demotion, ua demote. Ae e le o le mea lena na mamao i le vaai. Ae na maua loa le avanoa Mulipola e talanoa lelei ai ma le tamaitai Palemia. Se ese le pala o le tatou IT sona. Yeah, what's wrong with the demote? Ioe, o le leaga pei o le o lona mindset lena ua faatoa faalogo ina ua maua le avanoa ma le tamaitai Palemia, faatoa malamalama i loa lona mafaufau with the whole picture na tilotilo i ai le tamaitai Palemia. E le i vaai atu i le faamalama, na vaavaai i le ata atoa. O le a la le result o le ata atoa? She needed her the most. The Prime Minister needs Mulipola the most. Ia, mai la le manaia. E le se tala faatupu manatu. E le o se tala faaola totoga lea tala. Ioe. Le a la le tatou vaai le reaction ina ua uma ona talanoa. Fiafia. Happy. Ioe. Ai le mea na e taua ai le mea o le a, le communication. Pei ona ou fai atu, e le o se mea na fai i se soalaupulega le reshuffle na fai, na fai i lana pule faitalia, o ia o le taitai na te oversee ina the whole picture. Le a lana vaai i le mea e faaleleia, le a lana vaai i le condition o lea tagata, le a lana vaai, ioe. O lena. Manaia ae tatou o faapena, ioe, ina ia manino ai le vaavaai, ae aua tatou te faitau pumoomoo, aua ne i pumoomoo le tatou vaai, ioe, i vaega ia. My brother Kura Salemusu, well said, brother, mentioning the reshuffling of some cabinet ministers, even though it's not the wholesome best decision made, but it's a development for better results in for the future benefits for the people. Ia, o lena. Pei na ou fai atu, ia, si au uo, Kulesa mai Samoa. Leai ma sisi o tatou e i se atoatoa. E i ai lava lape o mea tatou te vaavaai i ai. A faapea foi ua lape i le vaai a tatou i le reshuffle lea, but o le vaai a le tagata o lea e militino ma latou, it's better than yours, better than mine. O le tatou lava vaai o le tatou vaavaai mamao atu, a o le tagata o lea e i totonu o le mea, ia o lena. Ioe. Tai pei foi e le fai se eseesega ma le mea o le coach, na o le alu atu bla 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 le coach, ia ae le o kuia le tino i totonu, pei o lea na te faatonu atu i lana vaai from the sideline, but o le tagata la e tui le tino, o ia tonu lava lena. E mea lena ou te le galo o le tala a le Malo lea o a o coach le Malo lea kia au, rugby is a game of tactics. Ioe, o le taaloga o le mafaufau. Taaloga o, ioe. E le faapea la o le a alu atu lava o le mea, ioe, a o le aoga la lena o le coach, na te vaai atu aua o tatou ia i totonu o le malae, ia na o le alu lava e faatino le mea ua avatu, le game plan. Ae i ai foi isi tagata e o atu e le o i le game plan, ia ae taxi solo i totonu. Na uma ane lea o le afa, na o le taxi taxi lava vaivai ai, ae faaleitele se galuega o fai. O le galuega la lena a le coach e fai. Alu atu loa le coach fai mai, ua lava lau taxi, ae fai oe ma pasi e alu e fai sau galuega fesoasoani i le tight five. Ioe. Faapena le uiga o mea ia mo le taua tele Samoa i lau faalogologo ma lau faafofoga. Tatou te fiu e faamatala le upu lea o le corruption. Pe le iloa po o le a lau faa-Samoa i le corruption. Tatou te talanoa foi i le upu lea o le politics, polokiki. O le polokiki ua uma ona ou faamatala le upu e sau ai le upu lea o le politics. O le upu latina, Latin words, sau ai le upu lea, politics, police. A o le mafuaaga la o le upu, e le se mea leaga. O mo mea o Malo ua faasolo ina leiloa le gagana. Na leiloa lo latou gagana. Ioe, ona feei loa laia lea ma, ioe, pei faapena. Alu atu ai sau ai le upu, lea la ua, lea ua tatou oo mai i le faa-Samoa o le polokiki. E oo foi la i le upu lea o le corruption. Tatou te talanoa i le corruption, e Samoa, a lea lava e fai atu lau, ioe, lau faalototele i le tatou. Tatou te o loa i le tusi Faavaa o Lulilele, lea e tau e tatou o le Holy Bible. Leai ma se mea o mea ia e le o maua i totonu o le tama lea. Leai ma se mea. E le fou le upu lea corruption i lau i lau foi faigamalo leaga. Ioe. E manatua le tala foi lele. Ioe. E le au makoi foi e na o atu e o e saili Iesu. Ae fai e ia le tamaloa. O ai foi le igoa o le tamaloa? O ai foi le igoa o le tupu? O e sue. A outou maua, o mai e tau mai ia te au. Tou te iloa. Herota, thank you. Thank you, Irona. Ioe. That is corrupt. Corrupt le mafaufau. E poto leaga le mafaufau. Ioe. Taumafai e mimilo, ioe, le lona manaoga. Ua tilotilo la i ai e le ni mea fou mea ia. E, o le mea tatou te tulituliloa, o le faamaoni. Ioe. Tatou te fiu, tatou te talanoa i nei mea o corruption ma a ma a, e alu ai le tatou taimi. Ioe. Ae tatou te tuliloa le tagata e moni le alofa i le atunuu. E faamaoni le alofa ia Samoa. Aua e te faamaoni loa, ia tatou te fiu la e sue le upu lea o le corruption. Ae tatou te malamalama loa i le natura o mea a le atunuu e. Ea, e le mafai ona alu ese le upu lea ma tatou. Ea, e le mafai ona alu ese, leaga aisea? E le alu ese loa tatou, e le alu ese loa le upu lea ma oe ma au ma tatou uma. E tatau ona fai tatou ma agelu. Ioe. Tatau la ona fai tatou ma agelu. Ioe. Pe afai e a? O le mea taua lea sa se ua e fai si tetele tele se o au tou saunoaga ia fai mai te i ua ou le oo atu i ai faapea ou te o ia faafetai matagalu ua tau galo se o lele he rota si loo matua o malelega matagalu. Ioe. Saulologa, true, true, ioe, taumafai lava isi tagata e tau faaleaga le Malo o lo o tu mai. Ia lena. Leai, tatou a Petelo Sanele, Mulipola Anarosa Molioo can be in any portfolio as a financial specialist to solve the previous Sailele and HRPP corruption plus years, 2+ years in government. Yeah, and trust finance minister Mulipola Anarosa paid more 500 millions of debt from previous government. God bless her. Na, ia vaai lea e manino lelei ia. Ah. Manino lelei. E le mafai ona tatou aveesea. O le mea lea ou te taumafai e faamalamalama, o le alu ese mai o, e le faapea ua leaga lona faatinoina. She's the best. She was the best. Ioe. A o le faamoemoe o le, o le best lea o Mulipola, e moomia i le isi poloketi e moa atu. Sao lena. Ioe. E moa atu lona taua i le vaai a tagata Samoa. Ioe. Ae o le mafaufauga, e toatele le au atamamai lea i totonu o le, ioe. Lea foi la ua alu atu ia le tatou Minisita fou tupe, o le tagata o le tele foi lona agavaa. E le faapea la e sili atu ia nai lo ua ala ai ona fai le reshuffle, a o le faamoemoe o le mea ua iloa ma vaai i ai, e sili atu le moomia i i i le A nai lo le B. Aveese atu le pa, le B tuu i le A, ae foi, ae sau le isi tagata e tau ave le B. O lea foi e i ai ona, ioe, e lelei pei o le a umi ai le tatou taimi i ia mea, ina ia mafai ona faamalamalamaina. Aua, leaga o le isi tagata, e fai lava le reshuffle le ma faapea lea, sole, ae, se o le tatou Malo ea e alu alu i luma toe solomuli. Ioe, e sese loa le tatou vaai i mea, e fesetai loa le mafaufau, e avaga loa le mafaufau o tatou i mea sese, o lagona ia e oo mai. Ioe, e kautuluma kautuluma le mea te ua alu solomuli, ioe, ua alu solomuli le mea a tatou. Ae o le uiga la lea o au lea e tautala atu, e taumafai e a? Taumafai ia faatumauina lou finagalo o le tulai mai o le tatou faigamalo i le half time ma le toe taumafai e toe fesootai mea ia, ina ia aua ai ne i feliuai, ioe, lou finagalo, tumau lou finagalo o lo o sologa lelei mea uma o le tatou faiga ma tapuai le faiga palota lale. Ioe, tapuai le faiga palota lale e foi mai loa, ia o tatou sui Minisita nai Minisita fou e lua. Ioe. Aua lele o lele i taua mai ni la sui Minisita, ia, ae ou te iloa o le a i ai ni tofiga fou, ia, e le faapea ua ou taua le fua o le moa e le i fofoa. Ioe, e le faapea foi ua ou fai atu ua ta over confidence. Ae o le mea, ou te iloa le upu lea Samoa, o upu lea e le i faapea faatoa ou maua i se isi le upu lea. A o le upu lea na ou tapena mai ou laitiiti lava. Upu lea, O le upu lea o le a? O le tapenaga, tapena. O le upu taua o le taupu, lea la ua tulai mai le Malo fou lea, e depends i luga o le tapenaga. Manatua lava lakapi aso ia ia matou i Savaii. Pei e te vaai i ai outou ia na lakapi mai Savaii. E oo loa i le taimi foi lea o le taaloga o le talita, uma ona fai toniga o tama taaalo, ia tuu mai o le tapuaiga a faapea o matou ma Lalomalava, a, Lalomalava le isi pito o le malae, ioe, o matou le isi pito o le malae. Uma loa ona faamalosina ua savali le laufali i totonu e ili le faili, ia te vaai atu ua alu atu le laina a tama taaalo alu atu lava o i luma o le fale o matai. A, e faapena foi la ia matou, o atu foi o i luma o le fale o matai, tootutuli i lalo ma fai. A, mai la ua fai fai foi la le lauga a le toeaina o le matou nuu i le isi, valaau atu le isi toeaina, ia, ai loa le tatou tatalo ae faamanuia le taaloga a tama ae o i totonu, ua i totonu le laufali. Ae fai mai le tala a le toeaina na le sao o le matou nuu i lena vaitaimi, vaai outou, o fea le mea o le a alu atu ai foi le tatou tatalo, la lea foi e tatalo ae Lalomalava latou ia. E alu atu le tatou tatalo tau ma tatalo a Lalomalava. Afai lava e le i lelei kolegiina a le aualii ia, ia o le iuga lava, o le iuga lava o le taaloga o le talita, o le a le iuga latou te iloa, e fua i le latou tapenaga, ia e fua i le latou tapenaga le faaiuga o le taaloga a le talita. O i ina foi la e fua i ai lou talitonuga i sui o le FAST. E fua i le tapenaga, e le fuaina i se faamaualuga, pe fuaina i ni tulai mai, ioe, e faapena. Ia, Maanave, Tolu Maanave. That's why Honorable Naomi has be so careful with her decision. Te iloa Tolu Maanave. E tatau foi ia tatou ona tatou lagolagoina ia le tamaitai, e tatou te tala, e tele foi na ou talanoa i le mea o le decision making. Ioe. Leaga e tatou te oo loa i le decision making, o i ina e faamatala ai le mea e tau, o le uiga tonu lava lena o le upu lea o le alofa. O le alofa, o lona uiga e le o le alofa o tatou emotions ma feelings. That's not love. Love is all about our decision making. When we make a right decision making, that is love. Ah, lea ou te fai atu soo lava i le mea lea. Ou te talanoa soo lava i le issue lea. Aisea? Leaga e faamatala e le Kenese le mea tau o le decision making na fai e le Atua right in the beginning. Ioe. Right in the beginning. E le i faia i tua i le feagaiga fou. Faatoa faataunuu mea i tua ae ina ua sese le tagata i le amataga o le Kenese. Kenese lona 3, na aumai ai loa i ina ma le decision making a le Atua. E a? Ina ua agasala oe Atamu, ua agasala oe Eva, fai le lua faasalaga, faasala atu ai ma le gata le mafaufau, ae afifi mai i ina le mea tau o le alofa. O le alofa e a? E laveai le tagata ua sese. Faitau le Kenese lona 3. Ioe. E foliga mai ua le fiafia le Atua i le lalolagi ma le faasalaga ua mai i le tagata, i le fafine ma le tamaloa, ma le gata, ae ioe, e afifi mau ai le mea tau o le alofa through what? Through decision making. Fai mai a le Atua, a o oe Eva, e te fanauina le tama na te tuimomomoina le ulu o le gata lea. Fanau i ina le faaolataga. Ioe, mea na tau o le alofa e fua i le a? E fua i le sao o le faaiuga ua fai. O lau talitonu foi lea o le faaiuga lea, a Tolu Maanave. Lea, toe tilotilo i le faaiuga lea. Ioe. A tatou tilotilo foi i le execution, o le a? A foi le faasoo, anybody has a plan. Every one of us has a plan. But the thing is, how can we execute the plan? Ioe. Faafefea ona tatou faatinoina plans? Ia pei o le concern lena a tatou. Ae a tatou vaavaai totoa i ai ma tatou iloa o le Malo na tapena e le Atua, then why? Afai e te malamalama ma ou talitonu ma tatou talitonu uma o le faigamalo, ae afai foi e sasi Fiame ma laga decision making, galuega a tatou, pray for her. Tatalo mona ia. Ae. Ia lena. Aisea, ou te talitonu, e leai se isi o oe le te faafogafoga mai ma a'u e saonoa lana savaliga i le ioe. Taimi foi e sese ai a tatou decision making. A o le uiga la o tatou o e lagolago i le Malo ma le faigamalo, tatalo mo i latou. Tatalo mo i latou. Leaga e faigofie lava ona fai atu a tatou faaiuga ma tatou, ioe, ae le faigofie ia i latou o lo o tu malo, o lo o tu i le foe. E le faigofie. Samoa e le faigofie. Ae tago nei tilotilo i le eseesega o Malo ia e lua. Na e iloa ai loa lea o le mea lea ou te fai atu ai. Na ala na le i le Malo talu ai, e le i moomia e tagata ia se fesoasoani mai i tagatanuu o Samoa. They didn't. O le eseesega ia o le Malo talu ai ma le faigamalo i le taimi nei. O le Malo talu ai, ua latou umia mea uma ma ua tulai mai o latou e pule aoao ia Samoa. Latou te le moomia sau tatalo. They, you know, they won't ask. They won't ask us, please Samoa, pray for us. Never did. Aisea, ua tumalo, ua manuia mea uma, ua vaavaai i le toatele. Ioe, dominate le number, le fuainumera. Le eseesega la lena ma le faigamalo i le taimi nei. O le faigamalo i le taimi, mea na e ala ai ona o e agapogi. Tatalo aisea, e le lava, leai so latou iloa. E agapopogi, e tatalo. E afua i se a? E o ma le latou iloa, e le o i latou se atoatoa o mea. Le eseesega lena, ioe, e pei o le tatou vaai, a faapea in your own mindset, e sasi le Tamaitai Palemia ma lana faatatau, then pray for her. Pray for her. Pray for our government. Tatalo mo i latou. Trust me, ia lena, faamanuia le Atua, tamaitai o tautua lelei fitu tima, faamanuia le Atua i le afioga i le Tamaitai Palemia, lena, o ituaiga mea, ituaiga mea na e moomia e tatou, ioe, tatou faamolemole, ua ou faamolemole atu, ioe, mo le silafia pea e le tatou. Faafetai Lemi Toleafoa, faafetai uso, faafetai ia le fesoasoani mai. Faafetai Sipolosi, Faleupolu, Lupematasila, o Tauasa, Pete Smith. Ia. Lena, aua ne i le fiafia se isi i lau faasoa i le po lenei. Ae ou te talitonu lava, pei ona ou fai atu, toatele o tagata pei e le i fiafia i le reshuffle lea na fai nei. Ioe, ae pei ona ou fai atu, a faapea e isi na vaega o le reshuffle e te le fiafia ai, then pray for them. Pray for her. E le mau, e maua ai le tatou taimi tatou te finau ai i le reshuffle pe na manaia po o le a le mea. Ioe, lea ua faamatala atu lau part mo lau faafofoga, e tatau foi la ona e malamalama i sau vaega. But if it doesn't sound right, if you don't, a faapea e te faitau atu e le sao i lau faitau, then pray for them. O lau lena fesoasoani. O lau lena fesoasoani. E, just pray for them. A iloa e le fetaui lau silasila ma lau vaai, le reshuffle, tatalo mo i latou. Ioe. E le faigofie le latou le fita o lo o i ai. Ma e mamao i lou mafaufau o i ai se faatogafiti, o i ai se a foi, o i ai se mea tau favoritism. Ioe, o i ai se mea tau favoritism i le reshuffle. I don't think so. Ona o le isi advance o lau vaega lea, manatua, o lea na ui mai lalo o le faamalu, la e matamata uma, na aooga uma i mea a le Malo talu ai, fai ma faleaoga, ma la foi la ua latou iloa ia yes and no's mai le mea e le tatau ona latou faia ma mea e le tatau ona faia. Aisea? Leaga a find out e Samoa, o lea foi e toe mulimuli lava i le mea na i ai le Malo talu ai, o le inosiaina lea o latou e le toe tulai mai ai. So la le they well aware. E well aware le faigamalo i le taimi nei i le mea lea e i ai. Aisea? Leaga na pepese le atunuu, ua oi le atunuu, e le toe fia o i le ituaiga mea lea. Ae a sasi la ma tumau pea i le sasi ma nofonofo ai pea i le sasi, e le toe, ioe, o lena. O le mea pito sili lea na fai, o le toe fuli o le atunuu. But o le mea tonu lava lea ou te talanoa atu ai Samoa, e le fia oo i ai le Fiame ma latou. Pau lava le mea la e tilotilo, when they see something, fix it. When they see something they need more, ioe, then they ask for it. Ae le mafai ona latou toe faia faaluaina se mistake na faia e le Malo talu ai. Aisea? Leaga o lea e faapenei uma atu le atunuu. O lea na filifilia latou e le atunuu e o atu ma le mautinoa, they will fix the problem. Na filifilia latou e le atunuu e o atu e fai le mea sili mo Samoa. Ae a o atu la e fai le mea sili ae fai latou i ngā mea pei ona tou te finagalo i ai, e le toe tulai mai. E le toe tulai mai. O le mea moni lava lena. A o tatou galuega ia e taumafai atu, afai ua lape i lau silasila, afai ua lape i lau vaai le Tamaitai Palemia, he's not perfect. She is not perfect. E i ai le lape o lana leadership. O tatou la, o supporters, pau lava si o si a tatou fesoasoani sili mo i latou, o le a? Tatalo mo latou. Pray for them. Hau ana. A o se isi mea faapea, lafo i se tatou tusi, pe ioe. O isi taimi, le fai au ma tatou sui. O le taimi e faauma ai lau polokalame, e faauma isi mea sia, o le ave sao o lau fautuaga, ia aua ne i faamuamuaina o latou aiga, a ia faamuamua le atunuu na o latou sii tatalo ma latou fesili i le Atua i se faigamalo latou te laveai le atunuu. Lea, a fai la tu mai le fai la tu mai se faigamalo e laveai le atunuu, ae o atu sese faiga o faaiuga, ou te talitonu, o oe ma au le tatou tatalo mo i latou. But o lou na talitonuga, leai ma se faaletonu i lau vaai i le faaiuga ma le reshuffle na fai nei. Ia o lena, ioe, ta le tatou pese lea, ia ona liliu mai foi lea, faaauau le tatou tautua. 41, taimi na taunuu mai ai le tatou Malo o lenei afiafi. Sami o iai, o mo o le loto. tauleʻa ai mea uma i ke pule ʻia ai faafetai ai le Atua le Matai. Tofi mai oe e le Atua, o tuli vai maloi mata, o le faatuatua talo i luma. O se taunuuga, o le potalingoliga, ua na o mau i le maomaoa. Ia, o le pese lea faatoa matou nei o le pese e avatu ai ma le matou faamanatu atu ai, tama ma teine tuai uma o le Kolisi o Avele. Ioe, faamanatu atu le tatou fonotaga o le a faia i le vaiaso fou. No, vaiaso, ia, vaiaso fou le Aso Toonai, Aso Toonai o le vaiaso lea o le a sau, e faatino ai le tatou fonotaga o le tatou address masani seia vagana ua avatu se isi faaaliga. Ae o le tatou tuatusi masani e fai ai le tatou fonotaga i le Aso Toonai i le itula e 2 i le aoauli o le aso 16, ona sosoo atu ai loa lea ma le tatou fundraising i le isi vaiaso i tua atu, ia mo i luma, sorry, i luma atu, o le sao ea, ioe, isi vaiaso i luma atu e faaauau ai le tatou fundraising ia o tausaili ai se tatou tupe ia aua le sao o oe tama ma le teine tuai Avele Amerika, ia po o le Akopa Amerika USA, ia aua lava ia le faatinoina o le aso fanau o le 100 tausaga o le Kolisi o Avele. Pei o le mafuaaga lena, ia ma o se asosi o le a faapea lava ona faaauauina ia ia uma atu le tatou augatupulaga ae aumai nisi, omai i inei ni alii ma ni tamaitai latou te faaauauina. Le 2 la le itula le tatou fono. Tatou nai e le o i inei i Kalifonia, o matou, ia, e i ai matou dues, e dues a matou o le taimi e te fono ai e totogi lau $100 e tu, ia, o lau o dues na e te fono i lau $100. Ioe. A o tatou na i fafo atu ma Kalifonia, ia faamolemole, ioe, ua augani atu, fai au ma sui o le Peresetene, o le Taitaifono, ia ma le Failautusi, ia matou te valaau atu i a outou afioga i alii ma tamaitai o le Kolisi Tama Tuai o Avele o lo o e faafogafoga mai, ia o lena, o lena lava ua e le faamalosia, ae o lea ua tuu atu ia outou tai 200 a outou lesitala e lesitala ai le suafa. Faafetai i le auuso, ia ua mafai ona faaoo mai mai Utah ia ma luga i somewhere in New York, na mafuta mai se tasi o le auuso, na ua aumai le latou tai 200. Ia, o fea lava la o Amerika o lo o e faafogafoga mai, ia valaau ane i le tatou Failautusi, ia le susuga ia Simanu Salanoa i le 805 822 4903. A faapea lava o lo o e manatua le kolisi na aotau ai lou soifua ma lou ola, a faapea foi na aoga ai lou tama, aoga ai lou uso, ioe, fai oe ma sui e lafo mai se lesitala e tau ai lou tama ma lou uso, ioe, ona e le se mea laitiiti le mea o lo o tapena i ai ia le Kolisi o Avele i le faailogaina o lona 100 tausaga. Ae mo i tatou o lo o i talafatai, lea ua logo mai au e le Taitaifono ia ma nisi, ia o le a faaauauina le tatou fono i le aso Toonai o le a sau. E toe logo atu le tuatusi, ioe, pei e taumafai lava ma feoai faapea nofoaga e fai ai ina ia fai ma fai se mapusaga, ioe, o le tatou Peresetene. Tatou te fai faapena, tatou te fai alolofa, ioe, ne i te i ua tuitasi se isi, ne i te i ua, ioe, ua fai ma faafitauli se tasi i lona maota. Ia pei e faapena lava le fai ma tatou feoai ina ia faatinoina le tatou faamoemoe. A o le aso 16 la, o le matou papakiu, le aso 23. Le aso 23 e fai ai le plate sale a Kopa USA, ia o le menu o le matua, ioe, ou te le iloa faamatala. Ae se i faamatala atu ai i le aso lena, ona e iloa ai laia lea. 15 le tau o le ticket, ioe, taugofie, na e taugofie pe a fua i le matou tapenaga, ia o lena. E matou te o atu lava e te sau e piki faatoa fai lava lau plate ina ua e sau e piki. E le faa-plate ina e matou seiloga e te sau e piki lau meaai faatoa plate, ae a matou o atu foi e kiliva atu, ioe, e avatu lava e le kula faatoa faa-plate lava lau ipu, ia pe a oo atu i lou maota. Ia, $15 le tau o le plate, e alolofa mai, nai e ausage lava si a matou asosi, ia ae o lo o taumafai lava e fai se mea sili, ia e o ma nisi i Samoa i le taimi ia o le 100 tausaga o le aoga i le tausaga fou. Ia, lena, 15 tau ticket, valaau mai o lea foi e faatau au ticket, tai 30 ticket a le tagata, ioe, lea Toeitiiti lava le taitai uma au tickets, valaau mai pe a e fia fesoasoani, ia, mo le aso 23. A o le aso 30 la, ia, e fai ai le faamoemoe o le AOS po o le Atoa o Samoa Community Inc. i nei i Amerika, USA. E fai ai foi la lana ia foi sailiga, o le faamoemoe o le AOS, ia o lo o tausaili sona ofisa, ia po o se hall foi lea, ia e tau agai ai tagata o le tatou atunuu, ia mo le taimi nei. Aso 30 la i Compton i le tuatusi o le hall a le Ekalesia Aso Fitu, ia e faataunuuina ai i le aai o Compton i luga o Santa Fe ma Alondra, I believe, o i ina le intersection o lo o i ai le Ekalesia Aso Fitu o le latou hall, ia pe a maea le latou Sapati i le Aso Toonai, le aso 30. Ia, o nai faaaliga na ma le tatou koko Samoa. Leai ni tatou talafua mai Samoa i le aso, nei le Aso Toonai, ia e le masani pe masani lava ona leai sau polokalame i le aso, peitai o nai fesuiaiga, ia o le ala lena ua toe 15 minute ona ta lea o le 11, ta 11, ia o le tatou Malo, ia ma le tatou feiloaiga ma le Minisita o tatou o Minisita fou o tatou tupe, le afioga ia Lautimuia Uelese Vaai. Ia, mo se taimi muamua, ia, e tou te faafogafoga ai, ia, i se lafoga foi, i se fofogaina o lona finagalo, ia, aua Samoa faafogafoga ma lona tulai mai e faaauau se galuega lelei ma se galuega matagofie, ia, na faia foi e lo tatou sui usufono, ia, ua sui le mea e ave i ai ona o lo o moomia ai lona foi iloa ma lona tomai, ia, aemaise lava o le poloketi o lo o faalagolago i ai lo tatou atunuu. Ia, o nai vaega na. Manatua le tatou koko Samoa, o lo o maua le tatou koko i inei, valaau mai, pei ona ou fai atu, e leai se tupe a le tatou ofisa e maua ai, not even a penny, ioe, e oo i se sene, $10 le tau o le koko, e sau lava lau $10 na faaputu, e atoa loa e uma loa koko, alu loa ma le tatou pe a vave mai tatou faamolemole. E i ai nisi o tatou na ua uma ona alu atu le tatou koko, ia ae le i oo mai le tatou seleni faamolemole, ia e fesoasoani tele i le aufaifaatoaga a le tatou atunuu. Ioe, o lau lena galuega o lo o fai, ioe, ou te fesoasoani ai ia Samoa, ae leai sau tupe o maua ai. Leai se tupe a le tatou leitio o maua ai, valaau mai i le telefoni 562 370 0062. Toe faafofoga mai le telefoni pe a manao e oka ni au koko, tatou na e mamao ese ma Kalifonia, se oka mai tai 10, tai 20, pe alu atu atoa le pusa koko e 40 koko i totonu o le pusa koko. E lelei lava le avatu o le pusa koko atoa, ia na e auauai lava lea, iloa pe atoa le 2 tausaga o auauai, ioe, pe te fai meaalofa ai i au uo, e le gata ina e tago e inu, koko alaisa, kopai, o le a le isi mea, ia e faasupo foi i le isi taimi, ioe, pe a, ae fesoasoani i nai o tatou tagata, ia pei o le uiga lena o le tautua ma le lau faafofogaaga Samoa. Valaau mai i le 562 370 0062, o le telefoni foi lena e te maua ai, ioe, pe a e manao i le fagu Asia mo lou soifua maloloina, valaau mai foi i le telefoni lena. A e fia malamalama, sue sou taimi e te valaau mai ia te au, ona ou tago lea e faamanino ma faamalamalama ia te oe le uiga o le vai, o lona inuina, o lona tau, ma mea uma faapena, valaau mai au. Ioe, e master lau tama i le mea i le faamalamalamaga o le mea lena ia te oe, pe a i ai ni mea e te fia malamalama ai. Ioe, leaga o le tina ia Soli na, i le tele o taimi e pisi lana galuega, ia pe a faapena, e i ai sou taimi avanoa i le mea lena. Ia, ioe, se vaai, oka, oka sole ni tou, a ou le faitau atu nei sole te i ua tou le fiafia. Vaifoa Meki, manaia lava ia Ana Rosa ma le tupe, e le aoga se tamaloa. Let her for the money of the government. Don't change. Ia, Vaifoa, ioe, tuutuu mai i lalo, tuutuu mai i lalo, vaai se isi i maualuga se toto, te ua, ia, vaai. Tatou just voice our opinions, but the final saying is them. Ioe, ae le, e pei ona ou fai atu, o tatou, we are only people looking from outside of the window of the room. We looking inside the window. E pumomoo lava le mea lea tatou te vaai ai i totonu. Ioe, ae a o latou o la e i totonu le lautelega o le mea, e sili atu lo latou malamalama nai lo tatou. Ave le tatou faatuatuaga mai foa meki, tatalo mo i latou, ioe, ae aua ia tatou te faapena lo tatou loto mau, ioe. E i ai foi nai suiga e tatou te le iloa po o le a se suiga, alu atu lea tamalii faaauau, maintain the same level, ioe, ona e fiafia ai lea. E le alu ese ai lau timuia ma le faataotoga ua uma ona faataoto. O lou lea talitonuga. Ia, Leota pe Logia pe Telooto, e leai lava se isi e pule i le filifiliga a le PM, o lana matafaioi lena. Moni, faafetai. Ia tatalo laia mo le PM faamolemole Leota. Carolyn Ripine Atoa, masalo e le i matamata le toatele i le interview a Honourable Mulipola o lo o ia agree i le reshuffling. O ioe, ia, lena, na e fai mai ia Caroline, sao, ae afai e te le i matamata, ia o lena. She can see why her new calling fits her other skills and expand more of her skills, which she understand about private sectors and how it runs. Ia lena, ioe. O ka uumi foi au ko i mapeva atu se laulau faiva o se isi so le lauga o kou comments. Ia ae faafetai tele. Mea sili na e manino lelei malamalama, ioe. Tatou a ua e le fiafia i le reshuffle po o le fetuunaiga, tatalo. That is the only answer I can give you right now. What is the answer? Tatalo. Nei. Tatalo ma anapogi. Faitau le Tusi Paia ma tatalo ia so uma, tatalo ia so uma, tatalo. Ia vai le lau usu atua pe se tamaiti tatalo. Manaia, faafetai tele, o le faanoanoaga lena, o lea fai ia Paniani ia Tulumanave. Ona le Minisita Ana Rosa mai le faavaega, a o lea ua tuumuli, ou te le iloa ae ai ua sa lelei lena Paniani. Leai ma se mea o sasi i le auaunaga, but ua need i le isi Matagaluega. Ona o le sa i ai le Matagaluega lea, o le master le mea, but ua le o tutusa le malosi la le tino. Tulou. Tau te mafaufau loa faapena, ona manaia loa lea o le faagasologa o outou finagalo ma lou mafaufau. Ae aua tatou te muamua tatou vaai i le negative side o le reshuffling na fai. Ae tatou tilotilo, ioe, in a positive mind. E tatou te tilotilo ai i mea ia. Ia, o lena. Lena la Iuni Tuivaiese, o fai si tetele tele o kou mea ia e aumai, ne i te i ua ou faapea ua ou le mafaufau faailoa atu. Ua lailoa lau susuga i le pule ia, faamalamalama. Ia, o lena Iuni, ioe, e ta te le e faamalamalama pea ma faamalamalama pea, pei lava ona ou fai atu, e oo lava i si ou uso, ioe, na ma talanoa, ia, na ou faamalamalama foi ma ou faamalamalama, ia, e malamalama lona mafaufau, but e i ai mea na vaai i ai le alii i totonu o le ofisa lea na alu i ai, o lo o na vaai ai i le tagata le igoa ia Faumuina, o ai foi le Faumuina lea sa i, le Faumuina lea sa Minisita o Tupe foi i le Malo talu ai, ma le teine lea o Kika Stowers i totonu o le ofisa lea, na ia matauina ai le galuega le lelei na faia i le aufaigaluega a le Malo. Ioe, o lipoti o Pati Aukuso, o le mana lea o le tatou tatalo ma le tatou faigamalo, ia i ai le poto mai le Atua. O lo o anapogi foi ma tatalo le tatou faigamalo, lea la ua fai nai suiga nei. Ia vaai la i le manaia o le mea lea. O tali o tatalo ma anapogi foi ia latou, o le a? O le suiga lea ua i ai i le taimi nei. Ioe, ae malilie le tatou supporters. O le mea na ou faalogologo ai i le polokalame ma le... Te iloa le mea na ou le fiafia i le polokalame lea na ou faalogologo mai Sini Ausetalia. Tautino i le sui lea leitio lea mai Samoa. ua taapeape le tatou Vaega Faaupufai, ua taapeape le Malo. Faafofoga lelei mai Samoa. Ua outou faafofoga i tala ia ua feaveai. Ua taapeape le faigamalo i luga o le fua i le faiga o le reshuffle lea. Ua ou taataata i ai sole. Ua ou matamata totoa i mea o lo o faia e nei tagata sole. Ioe. Ae tou te faafofoga mai i lau galuega faamalamalama lea e fai atu ia outou. O le mea la lena e tatau ona faamalamalama, faamanino, ia lelei le faalogo, aua ne i tuuaia se isi. A o le talanoa lea na talanoa mai ai le leitio lea, ua aumai sao lava, ua taape le faatuatua i le Atua Samoa. Ioe, se i outou faafofoga lelei au i le matautia o nei mea. Ia, ae le faapena la le tatou tautua ma le auaunaga. O lau tautua mo oe, o le mafaufau. E faa le mafaufau. Ioe. Ou te le tautuaina oe i le mea foi lele e maumau ai le taimi. Leai se mea aoga. Leai se mea aoga a tatou e maua. Ae ou te tautuaina lau faafofoga ina ia fai ma faleaoga le siufofoga o le taeao fou i ou fofoga. Ioe. Ia fai ma faleaoga lau tautua ia te oe i aso uma e auauna ai le siufofoga o le taeao fou i lau faafofogaaga Samoa. Ioe. Lena, ua ou faanoanoa tele i na lafoga na fai, ua taape le tatou faigamalo. Nei lava reshuffle, a ua ave sese ai upu ma tala, ua ala ona fai le reshuffle, ua toatele tagata ua le fiafia ma ua le... Ioe. Ae aua la ne i tausolomua tatou. Aua ne i tausolomua tatou le atunuu e faamolemole. Tatou supporters a le tatou Malo, tulai mai, o oe o le faiaoga. Ioe. O oe o le faiaoga e te faia le galuega faamanino, faamalamalama, ae aua ne i tausilimusa ia i tatou, ioe, le tatou negative o le tatou vaai i mea o lo o tulai mai. Fai tatou, fai oe ma faiaoga. Te tu malo e fai oe ma faleaoga e faamalamalama, ioe, mea ua nenefu ai le vaai. Leaga e oo lava ia tatou, lea pei e faapea, ia aemaise foi ia i latou e pei o latou fans ia Minisita faatoa maea atu nei. Ioe. Tolumanave, e leai se papuipui, ioe, pei lava ona ou fai atu, aumai pea lafo mai leaga i sea, o tutusa outou ma au, o tatou o supporters. E leai se mea e leaga ai, aumai po o le a le ituaiga aumai e aumai ai, pau le mea ne i te i ua mao mai se palauvale a se isi. Ioe, a o oe ma au ma tatou uma, leai o tatou o supporters o le FAST. E lelei foi, aua foi aua e leai se isi o tatou e atoatoa. E tofu lava le tagata ma ana foi issues. Ioe, a faulalai foi ita issues, alu atu foi ia te oe se mau issues o te feagai ma oe. A o le uiga lea o le tatou, ioe, fegalegaleai. Ioe. Le a le uiga o lea upu o le fegalegaleai? Ioe. E manatua e se isi le uiga o le upu lea o le fegalegaleai? Ia, o lena. E se isi na te manatua, o le tasi lena upu manaia o le tatou gagana. Ioe, e le gata o le feoeoeai, a o le fegalegaleai. Ioe. E le gata i mea faapena, ae e tatau ia tatou, lea supporters a le FAST, tatou galulue fegalegaleai. O le upu gale ma le upu galegale, o le upu gale e sau i le upu galue. O maua. Ioe. O le upu fegalegaleai, e sau le upu fegalulueai. Ioe. E sau le upu gale i le upu galue. Na o le aveese o le u, tatou tilotilo i le faiga o le gagana a le tatou atunuu. Na o le aveese, remove ese o le u, o le u ma le upu gale, ma le upu galue, ae maua ai le upu gale. Na e sau ai le tatou gagana, le upu o le gagana, fegalegaleai. O le a le uiga? Ia o tatou galulue, galulue, galulue faatasi. Ioe. O le a le uiga o le upu feoeoea'i? Ou te valaau atu e oe mai, e te valaau mai ou oe atu. E i lalo o le category lea o le a? Galulue faatasi, ioe faatasi, tatou ioeina faatasi le mea ua i ai. Le uiga la lena o le upu lea. O le a le reshuffle ua aumai i nai au oe ma nai au paaga, tatou ioeina faatasi. Uiga na o upu o le tatou gagana, feoeoea'i, fegalegalea'i, feoeoea'i. E te valaau mai ou oe atu. Ou te valaau atu e oe mai. O le a le oe? Fea sau ai le upu oe? E sau le upu ioe. Ioe, aveese le i ae oe. Oe, you i lona faa-Peretania. A o le oe, yes. Lea tele atu au tala e faatalitali ai lea toeitiiti a oo mai le tatou Malo i le taimi nei, ia ona faataunuuina lea. Le lata atu le tatou pese lea seia ou koma tasi lava, se i toe regroup lou mafaufau ma au fesili, ia atonu e oo mai loa uma le taimi o le tatou pese. Usi mai lau faafofoga. Ia le Atua, faasao loto taua. Ooh, yeah. Tautaia, eh. Faamalo le pale. O galua fafatisina e galuega ua maea. Ua se togi lagatila faapulou i le tualima. Ligogo o le tuasivi ua lele maualuga i luga. Viia le Atua, faasao loto taua. O galua fafatisina e galuega ua maea. Ua se togi lagatila faapulou i le tualima. Ligogo o le tuasivi ua lele maualuga i luga. Viia le Atua, faasao loto taua. Lou tofi o e sau ia lau pele, siva faataupati leo tele, soia o se viiga le auga. Viia le Atua fai vavega, lou tautiga, lou ola i le galuega. Lau tautua, faafetai tausi feagaiga. Malo le toa, malo le tau. Ooh, yeah. Tautaia, eh. Faamalo le pale. Malo le tau. Se falute ua solo ia fenoa lou finagalo. O mooga o le loto ia faitaua ma ona soo. Fetua o le alofa ua susulu malamalama. Iesu o le ola e totia le tofa manino. I se falute ua solo ia fenoa lou finagalo. O mooga o le loto ia faitaua ma ona soo. Fetua o le alofa ua susulu malamalama. Iesu o le ola Ia. Tia le tofa manino. Ma le isi pese lea, ae la faaauau ia mea o lea ua vaai atu ia lea ua i luga nei le tatou paaga ma le tatou malo faaaloalogia o lenei afiafi. Ia o lea la avatu loa i ai le avanoa. Ia Samoa, usi lau faafofoga, ioe, ia faafofoga ma le manino ina ia manino lau faafofoga i lenei afiafi. Soifua manuia i le Ou te manatu Samoa o lea ua agai mai i lenei vaega o le, ia ou te talitonu o le Sapati, o le aso paia o le Alii le aso i Samoa. Lea faatoa toe tasi le itula ona tuvae lea o Amerika i le aso paia o le Alii po o le aso Sa feagai ma. Peitai o lea ou te vaai atu pei o lena faatoa maea toonai ma sauniga o tatou i Samoa. Ia, ia lenei avanoa Samoa faafogafoga, ia o lea ua outou faafogafoga mai ma outou silasila mai, ia lea ua i luga nei i le fata ia le tatou malo lenei afiafi, ia mo lo outou silafia, ia o le afioga i le Minisita o Tupe o lo o suitulaga i le tatou Minisita o Tupe talu ai, ia po o le afioga ia Lautimuia Uelese Vaai. E le fou i la outou silasila ma la outou tagatagai, ia ma la outou faafogafoga i fono a le Palemene talu ai, ia i lona tagata ma lona agavaa. Avatu ia lenei avanoa e i lau Afioga i le Minisita e te faatalofa mai i le tatou atunuu, ia ma faaauau ai le ta faasoa o lenei afiafi. Ma le faaaloalo. Faafetai tele i lau Afioga lau Afioga Tuilaepa. Ia, e faatalofa atu i le paia o si o tatou atunuu o lo o maua mai lenei faasalalauga, ia aemaise foi o lau Afioga i le fofoga o le tatou polokalame i le siufofoga o le taeao fou i Radio Samoa. Ia, e le gata foi i le mamalu o si o tatou atunuu i le Malo tele o Amerika, ia aemaise ia Kalifonia, ia ae faapea foi i so o se tafa o le lalolagi o lo o faafogafoga mai mai le tatou faasalalauga i lenei itula i le afiafi. Ia aemaise foi ia po o le eseesega o taimi pe a o lea ua tau maua atu po o le tulua ea o po ma ao lea ua talatalanoa ai pe a fua i saunoaga a lau Afioga i fofoga o le tatou polokalame. Ia aemaise foi o le tatou au tapuai i Samoa nei i le mamalu o si o tatou atunuu mai ona i ona mauga tetele seia oo i mauga iti. Ia e le mafai ona faagaloina le tapuaiga a le aufaigaluega paia a le Atua. Nonomanu, ia aua ia se manuia o Samoa, ia aemaise ana faigamalo. Tuilaepa, o lea ou te tau tomanatu ia o le, a le o le faatolu o le faafa ea lea ona talatalanoa. Na ta talanoa muamua o tapena e faafaipule. Na ta toe talanoa lona lua la ia ua faipule. Faipule. Ia, a lea la ua talatalanoa nei, ia, e pei foi ona saunoa lau Afioga, ia o lea ua Minisita, ia, ua ese foi faalogona Tuilaepa. Malie lava. E le mafai ona faagaloina le tatou leitio, aemaise o le tatou alaleo. Ia, leaga le tele foi o le tatou galuega sa taumafai mai ai le tatou faamoemoe a o tatou tapena le faiga palota. Ia, o lenei ua oo mai finagalo le Atua, ua oo mai foi, aumai foi lo outou soifua ma so matou ola i lenei aso. Ia viia le Atua i ana tofiga, ia aemaise foi o ana meaalofa i lo tatou ola, i lo outou soifua ma so matou ola. E pei o se faatalofa atu lea ma le agaga faaaloalo tele Tuilaepa. Malo, faafetai. Lautimuia, e toatele ou aiga i inei, toatele au uo o au schoolmates. E tele o taimi matou te feiloai e fai mai latou te iloa lelei lau susuga. Ia, ae talitonu foi se taimi aumai i ai sau faafetai faapitoa i nai ou aiga, ia o nai au paaga, o nai au uo o tatou aooga faatasi. Ia, o talitonu o le toatele o i latou o lo o faafogafoga mai i le taimi nei. Ia, o le Aso Sa le aso, o le a se feau faale-Atua o lenei aso ta te amata ai ma le faafofoga mai a le aulelolotu ia lenei Aso Sa? O le a foi o le mau o le matou Ekalesia i lenei Aso Sa, ia o le mea foi lea fai mai ai le Atua foi lea, tuua e le tane ia lona aiga ae faatasi, o le tino e tasi ma lana ava. Ia o lea la a faapea o ai lava se taumafai e tuueseese le mea lea, ia ua soli le finagalo o le Atua. Ia faamanatu foi le, o le manaia o le feau a le matou faifeau nei Tuilaepa, o le faamanatu a le matou faifeau i le alofa tatau. Faafetai. Tatau. Ia, e le gata la i totonu o le aiga, ia o so o se mea i ou valaauina. O le manaia ia o le feau foi a le faifeau, ia e tele foi le aoga mo au ia. i lou ia valaauina i le mea lea e tau o le alofa tatau. Ia manatua e lea foi e faamanatu lava le poto o Solomona, e lua lava mea, a soa i le ua le alofa ma le faamaoni, o le ki atoa lena o le mea. O le feau lena o lenei aso. Malo, faafetai. Ia, ou te iloa foi o le a tatou o ai i le feau lena, ua ou talitonu foi o le feau faapea o le Tusi Faitau Aso, ia, o le tatou lava lena i le aso mo a taeao foi ia matou i inei. O lea toe tasi le itula, ta le 12 le vaeluaga ia i matou i inei. Ioe, ae o galuega lava ia faale-leitio, ia e faapea lava ona faaauau, 24 itula e faapena lava lona aluga. Ia, ou te manatu e le fou i lau faafofoga ia le ta faatalanoaga ma se faatalaula atu. Ua lea ua i luga o upega tafailagi ma faalogologo le tatou atunuu ia i le suiga ia po o le reshuffle ua tapenaina nei e le tatou. Ia, ou te manatu se i aumaia sau faamatalaga ta te amata i le mea lea. O le mea patino lava lea e le faia ai se soalaupulega a le tatou Vaega Faaupufai. Ae lelei lou faamanino ma faamalamalama, o le mea patino lava ia a le Tamaitai Palemia. Faafetai tele lava Tuilaepa. Mai lava i le tutoatasi o le tatou atunuu, o le tatou Palemia muamua, e oo mai i le taimi lenei, Paeaiga lenei, o le mea tonu lava lena. O le tofiaina o le Kapeneta, e patino lava i le Palemia. Patino lava, e le o se mea fou nei. Mea fou, ia. Mea na sau ai tatou. Patino lava le tofiga o Minisita o le Kapeneta i le Palemia. O fetuunaiga foi ma suiga, o le faaiuga toatasi lava lena a le Afioga i le Palemia. Po o ai lava la le Palemia e tulai mai, ia, o le Afioga i le Palemia e faia faaiuga uma ia. Lea foi sa, ou te iloa pe na maua, lea foi sa faasalalau foi nei e le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia, ia. Le Palemia muamua o Samoa, le Susuga ia Tuilaepa. Lea foi na faamanino ai foi e Tuilaepa le vaega lea. Ia, moni, moni. Le tatou atunuu, faamanino ai foi e Tuilaepa le mea lea, o le mea lea e fitoitonu lava i le matafaioi tonu lava lea a le Afioga i le Palemia. E filifili toatasi le Palemia ana Minisita, e oo foi le fetuunaiga i le vaai lava i le silasila a le Palemia i mea e tatau ona fai. Ia, lea foi la ua i ai la le fetuunaiga lea a le Afioga i le Tamaitai Palemia pei ona faamanino mai lona finagalo. Ia, a lea foi sa, ou te iloa pe na maua foi le press release a le Afioga i le Sao Faapito. O lea sa foi lea run through lava ia le faaiuga a le Afioga i le Tamaitai Palemia i totonu o le Kapeneta ae le i faalauiloaina mai i le atunuu. Sa faaali foi lava ma faamanino i totonu i Afioga i Minisita o lana Kapeneta, ia e le i faalauiloa mai i si o tatou atunuu. Ia, ma i lau lava ia vaai, tulaga lelei tele lea. Aemaise lava foi lea i totonu lava ia o le faigamalo. I believe this is good governance. Yes. And this is great leadership. I lau ia, i lau ia, i lau vaai, e transparent lava mea uma. I foi le faiga o faaiuga a le lomatua, e sao e, she has the sole authority e faia e ia le faaiuga. Ia lea na fai lana faaiuga, ia lea na faailoa muamua i le Kapeneta, ia na faatoa faailoa mai loa lea i le tatou atunuu. Ia e pei o se tulaga lea e pei ona e tuufesili ai lau Afioga i le Fofoga o le ta polokalame. Faafetai. Latimia, o le sa i ai se faaiteite ia te oe o le a e nofoia le tulaga lea ua e i ai le taimi nei, pe faateia foi lau. Faafetai Tuilaepa, o le mea moni lava, e faateia au. E matua faateia au. I honestly thought, o lou lava lea talitonuga faale-tagata, ma lau lava lea vaai, lau ia lea analysis. Analysis as a politician and as a new kid on the block. Lau ia vaai, e foi, sa mao lou mafaufau o lou taimi lenei. Faafetai. Sa mao ma lou mafaufau o lou taimi lenei. Ia ua manatu, ia ua toe mafaufau ina ua faailo mai e le Afioga i le Tamaitai Palemia na tofiga. Ua manatu, ia e sao lava, e ese lava fuafuaga ma mafaufauga o le tagata, e ese le finagalo o le Atua ma ana tofiga. Ia pei ona tauala mai foi i le finagalo o le Tamaitai Palemia. Ia e pei o le agaga lea, a o le mea moni lava Tuilaepa, e matuai faateia lava oe o si ou aiga. E matuai faateia lava i tofiga foi ua aumai. O i ai se suiga faale-mafaufau foi lele atu e ua more responsibility ua tuu atu i ou tauau? O i ai ni lagona foi lea faapea a mea ua vavevave atu ia te oe, po o le agaga faafetai ua avatu i le taimi sao o le Atua ia te oe? Faafetai Tuilaepa. O le taimi nei, o le pau lava le lagona lea e oo mai ia te au, ia, lagona lava le faatauvaa i luma o le Atua. Matuai ou lagona le faatauvaa i luma o le Atua. At the same time, ia ua ia, ou te talitonu au ia ua ou tapena. Faafetai. Ua ou tapena. I know it's a huge task. Tele galuega. O le tele galuega. But I also believe that at the same time, it's not impossible. Talitonu lava a faamoemoe lava i le Atua, e taitaia mea uma, e faigofie lava mea uma, e faalagolago lava i le Atua mea uma. E tele le, e tele le luitau o le galuega. Ma e le se tamai galuega Tuilaepa, ou te iloa e te silafia lelei e lau Afioga. E le se, o le being responsible i le vaaiga o tupe a le Malo, aemaise le lufilufiina o le tamaoaiga. Ia, ae manatua la o le Minisita o Tupe faamoemoe tasi i ai le Palemia ma le Kapeneta. I mea nei, i le mea nei, i le fautua, fautua alu atu i le Minisita o Tupe, aemaise lava la le tamaoaiga o le atunuu, le vaaiga o seleni ma le tamaoaiga o le atunuu. Ia, e pei o le Minisita o Tupe faamoemoe tele i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta. Ia, e le se tamai galuega. It's not a small responsibility, yeah. It's a huge task. Ia, ma e, ia, e faamoemoe i le Atua. Faamoemoe i le Atua. O le lagona ia faale-tagata pei ona fai atu Tuilaepa. Yeah. I still feel the same. For, yeah, and I think I've been in the public service long enough to know le load o le galuega lea. Le load o le galuega lea. Ma le tulaga foi le responsibility e le Minisita o Tupe. Ia, aemaise foi la le va foi lea galulue o le Minisita o Tupe ma ana CEOs, ma ana Matagaluega, CEOs o ana Matagaluega e fitoitonu i totonu o le finance sector. So, ia, ia au la ia, ia, o lau lava ia vaai i le taimi lenei, i le tatou Malo, aemaise foi le aufaigaluega, aemaise foi o afioga i CEOs ua i ai, e pei o i ina ia au ia, I have confidence i le taimi lenei. I have confidence i CEOs ma Matagaluega i le foi nei, i le potential ma le capability le i totonu o Matagaluega nei a le Malo, aemaise o faauluuluga ia i ai i le tatou finance sector. So, pei o i ina, aua o i ina e tonu lava o le backbone atoa lena o le mea. Ia, a o le, ae pei la o le tulaga ia e le Minisita, ia, foi lea, o le mea lea, it's a two-way mea foi lea o le mutual respect. I le va lea o le Minisita ma ana faauluuluga, faauluuluga i Minisita. Ia, aua foi, aemaise lava la, aua pei o le Minisita, ia o le auala lea agai i totonu o le Kapeneta. Tuu i Matagaluega, galuega lea, o le auala lea agai i totonu o le Palemia ma le Kapeneta. Ia, aemaise foi la le Palemene. Yeah, and of course le atunuu atoa, le public. So e taua. A o le ki atoa ia le mea, o le galulue faatasi o le Minisita ma ana faauluuluga. O le ki atoa lena. O le isi lava tulaga taua tele Tuilaepa i le mea lea. And I think i lau lava ia faitau i ai, o le mea lea e ese le ave o le faataua a le Afioga i le Tamaitai Palemia. And this is something that, ia au Tuilaepa, e ese foi le taua o lou fiafia ia i lau vaai. This is my observation. E faataua le Afioga i le Tamaitai Palemia, o le mea lea ia observe le Tulafono. Ia tausisi i Tulafono ma faiga faavae. O a faaiuga e fai, ia tausisi i Tulafono ma faiga faavae. And of course, o mea uma e fai, it has to be in the national interest. Never for your personal interest. It has to be in the national public interest. Mo le manuia lautele o tagata. O lou fiafia ia i le mea lea e saunoa soo ai lava le Tamaitai Palemia. Ma e faamamafa foi ia le Tamaitai Palemia. Ma i lau lava ia vaai, ia ua fiafia ai. So i tonu lava lea e i ai le mea foi lea principles ia of good governance, o le accountability, ia ma le transparency. Transparency, Yeah. Transparency ma le accountability. Ia, pei o mea na ia aua o le mea lea lea e pepese ai ia good governance, principles of good governance, accountability and transparency. Ia, i tonu lava la lea e taoto ai la mea ia e lua. Pei la o le mea lea lea e faamamafa mai ai, ou te matauina e faamamafa e le Afioga i le Tamaitai Palemia i ana saunoaga. I le tulaga lea. O le mea lea Tulafono, faiga faavae. Whatever we do, o a uma faaiuga tatou te faia, it has to be all in the public interest, national interest, mo le manuia lautele o tagata. Manaia, pei e tasi lea mea i le tulai mai o le tatou faigamalo, faigamalo fou, o le faataua o tagata lautele. Instead o le mea tau capitalism, o lea lea la ua taua le vaega lea. Lautimuia, e i ai se taimi na lua fesootai ai ma le Tamaitai Palemia ina ua uma le reshuffle? Ia, lau Afioga, manaia faafesili. Tusa na logo au e le Palemia na fesootai mai le Afioga i le Tamaitai Palemia ou te alu atu. Ia, na logo mai ina ua maea lea o le fono a le Kapeneta i le aso lava lea le Aso Lulu. Ia ma faailoa mai foi laia o lana faaiuga ua uma ona faailoa i afioga i Minisita o le Kapeneta, ia ma ua uma foi ona soalaupule mea uma. Ia lea la ua logo mai loa, lea na fai ai loa lana press release. Fai mai maua ma le afioga ia Laumatia, Laumatia Manu, i se tasi o Minisita fou, ia le uso a Minisita. Ia sa mai ai la i le mea lea, ia ona faatonuina ai lea o maua, this was Wednesday, faatonuina ai lea o maua, ma te toe o atu i le taeao i le 9 i le taeao o le Aso Tofi. E maua ai le matou, fai ai le matou feiloaiga a le afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma matou, maua ia Minisita fou, ia ma Minisita uma ia ua aafia le fetuunaiga o Matagaluega. Na i ai foi la ma faauluuluga o Matagaluega ia e aafia i fetuunaiga nei. Sa fai ai la le briefing, saunoa ai, saunoa manino ai foi ia le afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma tuuina mai foi la ia e le gata i ana fautuaga, ia o faatonuga foi i le faiga o le transition. Lona agaga e faaali manino mai lona finagalo foi lea i le fetuunaiga, ia ma le taimi ina ia vave ona faatino. Ia, ae o le pei o le tulaga taua na ou pikia e au ia, o le mea la e ave i tulaga ia i mataupu ia e ave i ai lana faataua. E pei ona ou pikia mai ai i ina i ana saunoaga foi i laina saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia pei o i ina e pikia mai ai foi ia tulaga foi ia i vaega ia issues ia aemaise o mataupu ia e aafia ai tagata lautele, lea e finagalo le Tamaitai Palemia ia vave ona tilotilo i ai, vave ona address. Vave ona tagatagai i ai ma silasila i ai afioga i Minisita ia ma Faauluuluga, ia aemaise foi la Matagaluega. Malo, faafetai, manino sia vaega i le faafofoga a le tatou. Ae a le afioga ia le susuga ia Mulipola sa nofo i le nofoa na maua se lua fesootaiga vavalalata, ia fautua atu, fautua mai, ia na maua se lua avanoa faapea. Faafetai atu Tuilaepa, o lea e fuafua o le o se aso o le vaiaso nei. Aso o le vaiaso nei, o le o nei le aso lua, aua o lea le Aso Sa outou Tuilaepa. Ia lea ua uma le matou Aso Sa, o taeao la le Aso Gafua, a o le aso lua lea faapea e faatauto ai maua. E fai ai le ma faatautoga ma finagalo le Tamaitai Palemia ma aumai foi le faatonuga e faatau fai ai le ma faatautoga. Ia o lea la e fuafua uma loa le faatautoga, ia ona e maua se ma feiloaiga ma le afioga ia Mulipola. Ia, manaia. I le uiga o ma fetuunaiga, ia aemaise foi la le tulaga foi ia, ua manatua foi ia le i lalo lava ia o le Faavae ma le Tulafono, Cabinet has a collective responsibility. Yes. E i ai le collective, o le taua ia o le mea lena i lalo o le Faavae. Collective responsibility, o lona uiga e tatau ona galulue faatasi ia Minisita. Po o le a le eseesega o finagalo o Minisita, po o i latou lava point of views, i latou lava foi le i o latou manatu ma finagalo, ia ae lava i ai le collective responsibility a le Kapeneta. Ia, o le tulaga foi lea, o lea e look forward i ai i le ma faasoa ma si ou tuafafine Minisita, i le afioga ia Mulipola, e talatalanoa foi. Ia manatua foi la le tatou Matagaluega lea ua foi nei, ua faasee atu i ai le afioga i le Tamaitai Minisita, taua tele. Aemaise lava le tatou lima, le tatou poloketi lea o le miliona. Miliona. O i foi la e tele lava le foi lea le tulaga lea le galulue faatasi o sectors nei e lua, aemaise o Matagaluega nei e lua, ia e le vaai e maua e toalua. E pei o le mea foi la lena lea sa faamamafa mai foi a le afioga i le Tamaitai Palemia, le tulaga lea. Aemaise le tatou poloketi lea o le miliona, e galulue faatasi, po o le tulaga foi lea e faagaoioi le tatou poloketi lea. Ina ia tusa ai ma tatou time frames ia ua uma ona faataatitia e le tatou Malo. Ia, o le mea la lena lea faapea o le vaiaso fou, maua ai se ma feiloaiga ma le tuafafine Minisita, le afioga i le Tamaitai Minisita ia Mulipola. Malo, faafetai. O lea o lo o vevesi le isi vaega, o lea ua faapea mai, ua taape le tatou Malo. ua taape le tatou Vaega Faaupufai i luga la o le reshuffle. A o le mea lena na amata ai le ta polokalame, ma amata ai ou te fesiligia pea, ia faafogafoga mai le lalolagi o Samoa, leai se mea faapena o tupu, o le sao lea. Tuilaepa, e leai se mea faapena o tupu. E leai se mea faapena o tupu. O le, ua, pe ua atili, lau ia vaai pe ua atili maopoopo ai le tatou aiga. Ia, aemaise lava le tatou aiga Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, aemaise foi le tatou faigamalo. Ia, talitonu foi lava e manatua foi Tuilaepa, o tagata uma ia, tulou afioga i Minisita, lea i luga o le tatou Kapeneta i le taimi nei, o lauia mea. Malie. O tagata e loloto le tofa ma le uta. Faafetai. O tamalii ma failauga o le atunuu, ia o tupu foi mai, ia e loloto le tofa. Faafetai. E o la foi e silafia lelei le mea lea. Ia ma o le mea foi lea e faataua, o le tulaga foi lea mo le manuia lautele o tagata, mo le manuia o tagata lautele. O le mea lea lea e ave i ai le faamuamua a le tatou Malo. Ma o le isi pini faamau o lau tala lea Tuilaepa, sa matou i ananafi i le road show a le afioga ia Ale, afioga i le igoa matua. A silasila i ai lau afioga i le tumu. Ia, e sao lava. Ia, maopoopoga o le tatou aiga. Ia, aua pei o mea ia sa faapea, ia foi i le silasila mai a le tatou atunuu. Ia, nei maopoopoga. E uma lava le, na pau lava si vaega o le tatou aiga, le tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa Tasi le, ona o lea e malaga atu i atunuu i fafo i galuega. Ia, tuutuutuuga faleaiga, ia, e na i ai uma le tatou aiga. Faamaopoopo le faamoemoe. Ia, aemaise foi la le lagolago a le itumalo o Faleata 4 i le afioga i le igoa matua. Ia, tasi le pine faamau, ia, o lo o maopoopo lava. Ia, o le isi foi tulaga foi lea, Tuilaepa, o lea e fesootai lava le tatou aiga. Ia. O lea e fesootai lava ia le tatou aiga, e le gata i afioga i Minisita, ia, tatou faipule, ia, o lea e fai lava fesootaiga. Ia, o le tulaga lea lea e i ai, o le tulaga moi lava ia Tuilaepa, ia, e leai se mea faapena faapea o tau taape le tatou aiga. Ua atili ai le maopoopo o le tatou aiga o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, lena outou faafofoga mai, outou ia e faafogafoga mai. Ioe, leaga e vave tele le feita a le tatou aulagolago mea faalogologo i. Ia, e faafetai lea ua sau sao a, ioe, i le fofoga o, ioe, tatou sui, leai se mea e tasi faapena o lo o tulai mai. Manaia le tou, manaia le aso ananafi i le matamata atu. I, Ioe, o le tulaga lea Tuilaepa. E pau lena o le sui a tatou lea na tau i ai le popolega o Faleata 4, ona e faapea ua malosi tele atu le, ioe. O le a sau silasila e ona tulai mai le tatou sui pe? Manatua foi Tuilaepa o le afioga i le igoa matua ua matua i le polokiki. Malie. Ia, e le o le taimi muamua foi lenei ua alu ai le tofa Ale i le foi i le palota i faipule. Ia, o le tagata foi ua loa foi. Ia, ma ua lausilafia foi i totonu o le, e le gata la i le itumalo lava ia o Faleata 4, ia o totonu o le tatou atunuu. Manatua foi le suafa lea le igoa matua ia Ale, e le tau faailo i totonu o le tatou atunuu. Ia, o le tulaga la ia i lau ia vaai, ia, ua masani, lau lava lea vaai ananafi. This is my own personal view, Tuilaepa. Ua masani lava le afioga i le igoa matua i lona itumalo. Ua masani foi lona itumalo ia Ale ma ia faiga o ana ia saunoaga ma ana lafoga. Ua masani lava la ia Ale ma lona itumalo, masani foi tagata ia ia Ale. Ia, e eseese uma lava faipule ma faiga o latou itumalo. Ia lau ia vaai, ia la tele le, e matuai tele le faatuatuaga o le itumalo i le afioga i le igoa matua. E manatua foi o nei mea o palota Tuilaepa. Ia. Toa le mea ina ua uma ona lau mai le mea. Ia, sao lelei ia. Sao lelei ia. Ne i te i ua faapea ua ta faamaualuluga, te i ua faapea ua ta faamaualuluga ma ni ta tali. Ia, taoto ia lena mea. Ae lau lava ia vaai, ia tele, o lo o tele lava le faatuatuaga a le itumalo i le afioga i le igoa matua. Tai, malo. Latuia faamolemole, ua e taua le relationship ma CEOs, ia mau taitai. Ou te fiafia tele i le vaega lea. Tasi lea mea tele na asa e Mulipola, o le sa tu mai le CEO o le finance ina faatoa ulu atu i le, ia o le aveesea foi lea o le alo o le, lea la ua e tulai mai. O le a se faanaunauga i lau afioga i le Minisita e te faaauau ia le tulaga lea o le tulaga lelei aemaise lava le tau leaga e fai lava Matagaluega uma Lautimuia e pei o i le faamoemoega so o se Malo o le mea tau seleni, o le mea tau tupe. Ia, pei lau susuga feagai o oe ma au CEOs o le a i ai. Faafetai Tuilaepa, e ese le taua o le tulaga lea. Sa fai lau interview i le aso Faraile, sa fai i le Samoa Observer. Sa ou taua, I specifically mention le mea lea, le taua o le mea lea o le galulue faatasi o le Minista ma CEO. Tuilaepa, I've been in the service for almost 30 years. Ae ou te malamalama tele i le taua o le mea lea. Ia sa ou CEO foi. Ma ou te iloa lea le taua o le mea lea. Ta te iloa loa e le koe iloa le support a la ka Minista ia ka i kau faamavae. Ia o le tulaga moi ia le mea lena. Manaia. Ko i le CEO. Leaga e taua tele le galulue faatasi o le Minista ma le CEO. E taua le talitonuina, talitonuina e le Minista o le fautuaga lea avatu e le CEO. Moni lelei. Ma e taua foi la, e le gata i le malamalama lelei o le CEO i lana galuega, malamalama i le Tulafono ma faiga faavae a le Malo, a ia faapena ona faamaoni i lana fautuaga e ave i le Minista. Tulaga la e felagolagomai e matuai taua tele le relationship lea, CEO ma le Minista. Ia, o le tulaga lena ia e, like I said, lau Afioga i le fofoga o le tatou polokalame, Tuilaepa, o lau na ia experience, o lou na ia experience i totonu o le service, and also as a CEO, lou lava ia talitonuga faa-CEO sa i ai, le talitonuina loa lou Minista e sili lou faamavae. Aua e le faapea na o se tagata e qualify faatino le galuega lea. O la e tele foi isi tagata e qualify. Foi lea la e mafai ona latou faatino le galuega. A o le taua ia o le mea lea, o le galulue fetalitonuai o le Minista. Fetalitonuai. Ioe, fetalitonuai. Ma le isi mea lea o le feavatai. E i ai le mutual respect foi lea i le va o le Minista ma lana CEO, faapea foi la le CEO i le Minista. Ia, ou te le tau faailo le tulaga lea Tuilaepa. Ia, pei ona ou fai atu, ia, o le o CEOs foi ia i nei le tatou Malo, ia, e le teitei totofi. Ia, moni, moni. Le teitei totofi, they are qualified. Ia, o tamalii foi ma failauga o tupu mai o le atunuu ua loa tausaga o tautua. Ia, e le teitei totofi, e le teitei oo le tagata i luga o le CEO. Ia, leaga ua talafeagai. Ia, ua manatua foi e fai lava si comprehensive o le recruitment and selection process a le tatou Malo i le selecting o CEOs. E oo foi i ACEOs. Ia, le uiga la lea o le faamatalaga, o tupu ma ee, ia, o tapaau foi ma failauga o lo o latou umia tofi nei CEOs o le tatou Malo, e le i faataga tofia. Ma e le ni, o lauia foi, tulou lava i le gutu ma le afi foi, ia o tagata o i latou o tamalii ma failauga o i latou ua matua fetaui tonu i ai ia tofiga. Malo, faafetai Lautimuia. Lea la pe ua lea ua vice versa le mea. Sa e CEO feagai ma le Minista. Lea la ua e alu atu nei ua e see atu i seevae o le Minista. Lea la lua lou finagalo e faatuputeleina sau silasila faa-Minista ina ia mafanafana le lua galulue faatasi ma le CEO o le Finance o lo o i ai le taimi nei. Faafetai tele Tuilaepa. O le tulaga foi lea i le galuega lea. O le manatua foi pe sa ou taua muamua sau interview mea lea. O le expert o le galuega, e le o le Minista, o le CEO. CEO. O le CEO lea i le technical know-how. Ia. Okay. O tusa o le CEO, e faamoemoe tele le Minista i le CEO lea. CEO, malo. Ioe, e faamoemoe tele le Minista i le CEO lea e sau ai la le fautuaga lea. Ia, ina ia fautuaina le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta i le mea e agai i ai le taitaiga o le tatou atunuu. Ia, aemaise lava la i faiga faavae a le Malo o lo o i ai nei. Ia, o le tulaga la lea, e pei ona ou fai atu, e faamoemoe tele. O le tulaga e tatau ona tilotilo lelei i ai, malamalama lelei foi i le mea e gata ai le role a le Minista ma le mea e amata ai le role a le CEO. Ia, E malamalama tele foi i le mea lea. Ia, ma o le tulaga lea, e tatau lava ona ota faaaloalogia. As a minister, you have to respect that. Ia respect le mea lena, aua o le, ia iloa lelei le mea e draw ai le laina, mea e gata ai lata role faa-Minisita ma le mea e amata ai le role a le CEO. CEO. Ia, leaga e eseese foi lava approach, but lau Afioga Tuilaepa, that's my approach. Ou te malamalama lelei i mea ia. Ou te malamalama lelei i mea ia. Ma e tau i ai foi, manatua foi, e tau i ai foi, e taimi foi lea sa ou CEO ai foi, se i faamatala atu pea aua o lea ua la fuli atu lau talanoa leaga o lea ua ou Minisita. E manaia, manaia le, ioe, nei malamalama o le tatou atunuu. Taimi foi o CEO, e tau lagona foi lota le fiafia pe a, pe a, pe a overstep e le afioga i le Minisita le mea lea. Ia. Io, e ta te iloa, la, la, pe la aia mai le polokiki i lata galuega. O le tulaga lea e tatau lava foi lava ona faaeteete. I le tulaga lea. Ia, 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 o e fai atu, e i ai le mutual respect. A galulue femalamalama, fesootai, o le flow ia o le galuega, o le flow ia o le galuega Tuilaepa. Pau, o le isi tulaga i le mea lea, ia ua manatua, e le gata, e drive faatasi foi lava e le Minisita ma ana CEOs le mea. In terms of le leadership o le sector, e o faatasi le Minisita ma ana CEO. Ia, e taua ia le mea lea o le galulue faatasi, o le galulue felatalatai ma le galulue feavatai. E faaaloaloai. Ia, aemaise lava la le mea lea o le femalamalamaai. Ia, ia, ia galulue foi lea e fautua, ia, talanoa, ua tulai mai, seek le fautuaga a le CEO, fono, talanoa, fautua, ave le fautuaga i luga o le Kapeneta ma le Palemia. Ia, o tulaga uma lea. Ae pei o le tulaga lea a CEO, ia mautinoa e atoa le fautuaga e tuuina i le Afioga i le Minisita. O le tulaga lea e tatau ona i ai. Manaia. Ma le faaaloalo. Malo, faafetai. Lautimuia, o le tulaga o i ai se tupe a le tatou Malo? Faafetai, faafetai tele atu i le Epa fesili lea. O le, na uma le matou briefing ma le Afioga i le Tamaitai Palemia, first briefing lea on Thursday morning, i le 9 i le taeao. Ia, ona ma omai loa lea ma le Afioga i le Failautusi o Tupe, CEO o le Matagaluega o Tupe. Sa matou i ai foi la ma le Afioga i le Kovana o le Faletupe Tutotonu. O le matou fono toatolu lea sa fai. Ia, lau first briefing foi. O lau fesili muamua lea na fai i ai. And Tuilaepa, as an accounting economist, o mea ia e muamua fesili ai. Manaia, manaia. Ia, o le mea muamua lea na ou fesili ai, ou fai atu i ai, lau Afioga, o a mai le tatou cash flow? Ia, ou te fesili atu ua tapena mai. A Tuilaepa, o le matua sese lava ia tala fai mai ua leai se tupe a Samoa. Oh, faafetai. Sese tele ia faamatalaga. O lo o tulaga lelei lava le tatou cash flow. Ia, ma e pei foi o le tulaga lea i le mea foi lea sa faalauiloa i le mea lea ua oo i le piliona ia tatou foreign reserves. E le pepelo le tala lea. E le pepelo le tala lea i le tulaga lea ua oo i ai tatou foreign reserves. O le tulaga, o le tulaga saogalemu lena o le tatou tamaoaiga o lo o i ai i le taimi nei. Malo, faafetai. O lea ou te manatua le ta talanoaga talu ai, taimi lena lea faatoa aumai lava le Tala o le Tupe foi lea na uma atu nei, na ou fesiligia ai lau susuga, o lau tali i le Tala o le Tupe, 100% na e sapaia le Tala o le Tupe ma e lagolagoina, o tumau lau vaai lea faatagata Minisita o Tupe. O le tulaga tonu lava lea Tuilaepa. Faafetai. Ma i le tapenaga foi o le lauga lea faataupou sa ou tautala i le mea lea a Tuilaepa, e le i faatagafai le sailiiliga, le research. Ia. Tulaga lea, ia aemaise foi la o le tulaga foi lea i le iloa i totonu o mea ia a le tatou Malo, aemaise systems a le tatou Malo, sa sailiili manino lelei ma totoa lelei. Lea la sa fai ai loa le mea. Manatua, a e tautala i totonu o le Palemene, e te le tautala i ni mea pepelo. Moni. Ma e matuai e aafia ai lava i le Tulafono. O a mea e te tautala i totonu o le Palemene, e tatau ona matua e sailiili ma fai faalelei sau research, ia ona faatoa e tautala ai lea, tulou lava, faatoa e tautala ai lea i totonu o le Palemene. Aua e mafai ona fesiligia, e mafai ona samania oe e avatu ia mea e faamaonia ai ni lafoga po o ni mea e te faia i totonu o le faaupuga le faamaonia e te faia i totonu o le Palemene. O le tulaga lea i le tatou Tala o le Tupe, Tala Faatatau Autu o le Tupe Tuilaepa, Ia. 100% support to date. Faafetai. Tatou Tala Faatatau Autu. Faafetai. Faafetai tele lau Timia, faafetai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Ma e le o te talitonu e le fesiligia lou agavaa ma lou silafia o le mea tau finance a le tatou atunuu. Remittance. Ia ona o matou nei i fafo. Yeah. Na sau faamalamalamaga o le tulaga o le remittance a le tatou atunuu o lo o i ai i le taimi nei. E faapefea ona matou e reserve i fafo tupe nei e matou ae issue i ina le tupe le currency a tatou. E, o le tulaga lena lea e i ai, manatua foi tatou foreign reserves ia Tuilaepa, e Yes. teu i fafo. Ia. E tatou foreign reserves ia. O le tulaga lea i tatou remittances ia e te saunoa i ai. Yes. Tuilaepa, o le mea tonu lava lea e taua tele ai le paia o le tatou atunuu lea o lo o alaala ma papaaao i fafo. O le tele ia o le, o le tele ia o le vaega o le tatou tamaoaiga e faamoemoe tele i le mea lea. I le atinae o le tatou atunuu, o tatou remittances ia mai fafo. Ma e le mafai ona ou tuuitiitia, faaitiitia le taua, le taua o tatou remittances nei. E le gata la i tupe foi ia e lafo mai e o tatou aiga, a o le isi lava lea tulaga taua tele Tuilaepa, o le tulaga lea i tatou galuega faavaitaimi. Yeah. Tatou tulaga faavaitaimi, o i galuega faavaitaimi. Ia, o lea foi o lea foi e tulaga lea e tai pei o le mea lea sa i ai foi nai tatou fanau ia feoai i luga o vaa. Ia. Ia. O mea nei, o tatou o avanoa nei, opportunities nei, e tatau lava ona uunaia pea e le tatou Malo. E tatau ona uunaia pea e le tatou Malo mea nei, e sau ai le foreign reserve i totonu. Manatua, le mea lea e manaomia e tatou, tupe fou. We need new money coming into the economy. Foi lea, e sao, lea e maua tatou tupe i inei, a o tupe lava la ia i inei, o lea e feoai ai i inei, lea e maua mai i le galuega, sau ai totogi le pili o le telefoni, totogi le pili o le vai, totogi le pili o le eletise. O lea e fealuai lava le tupe lea i totonu nei. But what we need is new money coming into the country. O i ina la e iloa ai la le siitia o le tamaoaiga. O le tulaga tonu lava lena, lea la e i ai le tulaga lea, aemaise lava la le mea lea le uunaia o tatou galuega ia faavaitaimi. Ae silasila foi Tuilaepa, e i ai vaega e tatau ona silasila totoa foi le tatou Malo i tatou faiga faavae i mea ia. Aua e le faapea, tulaga foi e i ai issues, there are issues o lo o i ai nai faafitauli i le mea lea. O mea ia e tatau ona silasila i ai le Malo e fai i ai ni faiga faavae. But ia au lava ia i lau tilotilo, ia le avea mea na e taofia ai ia le scheme lenei. Aua ne i avea ma mea o le a taofia ai, leaga e taua tele mea nei mo le tatou tamaoaiga. Manaia, faafetai. O le gross domestic product, po o le GDP, per capita a le tatou atunuu, faapefea o le a le tulaga o le GDP lea ma le cost of living a le tatou atunuu so far? O le tasi lea mea Tuilaepa o lea na saunoa, ou te iloa o le mea lea tasi lea o le this is one of the major issues i tulaga lea i ai. Ma ou te iloa foi sa ta talanoa muamua ai foi la i le mea lea i le aafiaga o le lalolagi atoa ia i le tulaga lea i le tau o le soifuaga lea i nei, e le natia mea ia, aua o mea uma ia pei o major factors lava ia lea lea na tulaga lea lea na aafia ia le tau o le soifuaga i le lalolagi atoa, siitia maualuga o le tau o le soifuaga i le lalolagi atoa. But I think, Tuilaepa, the important thing for Samoa, o le tilotilo o Samoa i ni measures e fesoasoani ai ina ia foi lea tuumamaina le siitia lea o le tau soifuaga ona o mea ia le siitia o le tau o le suauu, tulaga uma. Ia, e tatau foi la ona silasila totoa le Malo i tulaga lea i le faiga i ana monetary policies, po fiscal policies. I foi e faiga faavae i mea tau tupe. Ina ia mafai ona tuumamaina ai la ia vaega ia i le foi lele mamalu o le atunuu, i le tatou atunuu lautele. O le this is one of the pressing issues lea e luitauina ai lava faigamalo uma le lalolagi, aemaise lava le atunuu laiti ia lea e i ai tatou, lea e i atunuu o le Pacific, o le cost of living. O le cost of living, the rising, continued rising cost of living. Ia, o le tulaga lea, ia aua e le mafai ona faatusatusa tatou i malolo tetele o le atunuu, i le lalolagi, e le mafai ona faatusatusa. E manatua o le o mea e tutupu i atunuu tetele nei, tele ia le aafiaga ia tatou. A o le mea ia e tatau ona focus lava i ai tatou faigamalo, e le gata ia tatou malamalama i le global environment lea ma mea na e tutupu ai, ma ona aafiaga ia tatou. A o le mea pito i sili ona taua, ia focus tatou i ni a tatou faiga faavae e fai ai nei, ina ia faapena ona tuumamaina ai le tau o le soifuaga lea i si o tatou atunuu. O le tasi la lea mea i lou talitonuga, tulei o tatou galuega ia faavaitaimi. Ia tatou galuega ia faavaitaimi, aemaise avanoa ia e maua ai galuega a tatou, o tatou tagata i fafo. Ia, e sau ai le tupe i totonu nei e fesoasoani mo tatou. O lea foi ua i lau susuga ia le responsibility lea, o galuega faavaitaimi. Sao lelei Tuilaepa, sao lelei le tulaga lea. Ia, e pei foi ona saunoa manino foi le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, o se suiga, tasi lea suiga e le i, aua e le i i ai lava le, ia le vaega lea i lalo o le Matagaluega o Tupe. Manatua foi o RSE sa i le Ofisa o le Palemia, ia ona mai loa lea i lea na aumai i le MCIL ona faapea foi lea e link agai i le Labour, lea le mea lea o le Labour Mobility. Ia, a o lea ua finagalo le Tamaitai Palemia e aumai i lalo o le Matagaluega o Tupe, i lalo foi o lau vaavaaiga. Ia, o le tasi lea tulaga lea o le a tilotilo totoa foi i ai. Ia, ina ia taumafai foi lea e faataatia ni faiga faavae ina ia flow lelei ai le tatou polokalame lea. Ia, aemaise la le tulaga lea Tuilaepa o le mea lea ou te matauina i i, o issues nei e tulai i le mea lenei. Tuilaepa, e le na o tatou lea e tupu ai. Moni, O faafetai. issues foi ia lea e tupu i RSE a Tonga, o Fiti, o Vanuatu, o Solomona ma atunuu uma o le Pasefika. O le mea taua, taatia faiga faavae e address ai issues nei, ae aua ne i aafia ai fua le scheme. Aua ne i taofia le scheme, leaga o le tele ia o le taua o le mea lea. Pau le mea, pe na faataatia ni faiga faavae ma implement faiga faavae address ai issues nei. Ia, aua e le na o tatou lea e tutupu ai, ae aua ne i aafia ai le i avanoa nei, opportunities nei. Tatou opportunities nei e tatau ona faaaoga lelei e le tatou Malo mo tamaoa mo le atinaeina o le tatou tamaoaiga, aemaise o tatou tagata ma aiga. Lau Afioga i le Minisita, ua leva ona e i le kamupani vaa. E tai fesootai galuega faavaitaimi ia ma le ma tatou alo ma fanau ia ua i luga o vaa lauoloa, o meli, o se i fai sau aua ua fai si leva ona e i le vaega lea. Faamolemole. Sao lelei Tuilaepa, e tele ia o le e tele ia o similarities. Ia. Tele ia o similarities, e tele foi le similarities e le ga i issues. Ia. Foi e tulaga i faafitauli e tulai mai ai. Ia, o le isi foi tulaga e tatau ona manino lelei. Ia, o le siisii i luga o le fuainumera o tatou tagata e o faigaluega i le mea lea. O le siisii foi lea i luga o faafitauli. Manaia. Faapea e siisii i luga le fuainumera o tagata e o i fafo ae faapea e alu i lalo faafitauli. No. Leai. E correlate tele mea ia e lua. Ma e tatau tasi lea mea e tatau ona malamalama. O sa ou tautala ai foi i ai i mea ia au i le company vaa. I le mea lea o le, ia aemaise lava le tulaga foi i tamaiti i nai alo ma fanau foi e tutuli mai. A siisii i luga le fuainumera ua faapea mai, ia la ua toatele tatou tamaiti. E tatau ona expect e tatou le mea lea, o lea foi ua alu i luga le tatou fuainumera o tatou tamaiti ia e ave. Pau le mea o le tatou taumafai e faataatia ni faiga faavae ma ni tatou practices foi lea e minimize ai. But manatua foi o mea ia e tutupu lava. Ma e le na o le tatou atunuu foi o lea e tutupu ai mea ia. A o le mea pito i sili ona taua, aua ne i taofia ma aua ne i aafia ai le polokalame. Ma le faaaloalo Tuilaepa. Faafetai. Faafetai lau Afioga i te talitonu ona o lou taimi muamua lea i lou tofi Minisita. Ia, ou te talitonu lava sii maua sina taimi e talitali ai ata fesili faamolemole, ia mo le faafofogaaga a le atunuu. O lea e pepese lava le isi vaega fai mai ua tigaina le RPP e faaputu tupe a le atunuu, aemaise lava le foreign reserve. Lea ua na e le i atoa se tou tausaga a ua matua malepe tupe a le atunuu. Pei o le mea lena sa ou fesili atu ai, po o i ai se tupe a le tatou Malo. E te lagolagoina ia tuuaiga pe o na o lo o lelei le tatou tupe? Tuilaepa, faafetai Tuilaepa mo le fesili. E pei ona ou fai atu muamua, o lo o lelei le tatou cash flow. Nei. O lo o lelei le... Yeah, that, Yeah. Maua mai Tuilaepa? Yeah, le lagona atu, le lagona atu. Lelei. Yeah. O le o lo o lelei, o lo o lelei, o le mea muamua lea sa ou fesili ai i le Matagaluega o Tupe aemaise foi le tulaga foi lea i le tatou faletupe tutotonu. Ma o le mea, o le tulaga moni lava ia, o lo o lelei le tatou cash flow. O le isi tulaga ia manino lelei i ai ia le tatou, ia manino i le faafofogaaga foi mai foi a si o tatou atunuu. Tuilaepa, o lo o tuputupu pea le tatou tamaoaiga. Tuputupu pea le tatou tamaoaiga. Ma o le tulaga nei, o tulaga nei e manatua o le tuputupu o mea nei o tamaoaiga e i ai ma faafitauli. A o i tonu la e tatau ona silasila totoa lelei i ai le Malo e faataatitia faiga faavae e faaitiitia ai, e control ai faafitauli. These are unavoidable issues and challenges i le siitia o tamaoaiga. E i ai mea e tutupu. But o i e tatau ona silasila mamao ma silasila totoa i ai ia se faiga, so o se faigamalo government e faataatitia faiga faavae e minimize ma control ai mea ia. O le isi mea manatua leaga o lea e siisii lava le o tatou tamaoaiga, siisii lava i luga le tatou tamaoaiga. E i ai le mea, e i ai le mea e ono tupu, tai pei foi o faataitaiga, o se faataitaiga. I'm not saying o le a tupu, a o mea ia, aua o lea e tutupu i atunuu tetele, e tatau foi la ona tilotilo totoa i ai tatou. O le fast i luga o le tamaoaiga, Tuilaepa, e i ai le mea e ono tupu e rise ai le unemployment. O mea la ia, e tatau ona visualize lelei e le Malo. E tatau ona silasila totoa lelei le Malo, e fai agai i ai ana forecast, faataatia agai i ai ana faiga faavae i le puleaina o tupe aemaise le control ina o le growth o le economy, ina ia faapena ona aua ne i tupu ituaiga mea faapea, minimize ai le ituaiga mea faapea. O tulaga la ia, e tatau ona tapena lelei le tatou Malo. Ma o lo o tuputupu pea le tatou tamaoaiga. O le matauina o lo o tuputupu pea le tatou tamaoaiga, tai pei la o le mea lea i tatou foreign reserve pei ona taua, taimi muamua lenei ua oo i se piliona. Taimi muamua lenei ua oo i se piliona. Ma o lo o forecast e tuputupu pea, e tuputupu pea. Ma tatou cash flow, ia, o le tulaga lea e i ai, o lo o solid lava le tatou cash flow taimi nei. Solid tatou flow. I le matauina foi i le tatou, e le gata i le tatou Matagaluega o Tupe, ia e faapea foi le tatou Faletupe Tutotonu. Ia, o lo o tele lava le confidence o lo o i ai. Ia, foi lea le tatou cash flow o lo o i ai nei. Ia ma e Tuilaepa, Ia. E le faamaonia ia tala e fai mai ua leai ni tupe o le tatou atunuu. E le faamaonia ia tala, ma e le faamaonia foi ia tala faapea mai ua bankrupt le tatou atunuu. E le faamaonia ia tala. O lo o i ai tupe, o lo o solid le cash flow o si o tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Faafetai. O lea la ua faalogologo atu ma le manino, taua tele ia lou taumafai e tapue mai le tamaoaiga o le atunuu. O le pei o lea na ou talanoa na ou fesili atu i le mea o le remittance. Yeah. Afai nei lau Afioga i le Minisita ae siitia le development o Samoa i le 1 million development project lea e fai i le taimi nei, e i ai se fesootaiga e ono taofia ai le foreign reserve ia ma le alu atu aua pei o le foreign reserve lava latou ia e faaagaaga mo le oloa e avatu i totonu o le atunuu. O le a la se vaai a le tatou Malo pe a faapea e siitia le development lea o Samoa i le taimi nei i le $1 miliona lea e moomia pea, e moomia pea le foreign reserve aemaise matou nei o lo o nonofo i fafo. Manatua, manatua foi Tuilaepa, o le tatou foreign reserve lea, o le mea lea le tusa o le tatou mea foi lea pei ni tatou savings. Ia, ia. Savings ia tatou foi e taimi foi e faaletonu ai le mea. Taimi e ono faaletonu ai pe tupu ai ni foi lea ni mala faalenatura foi lea o i la e tapa i ai. Yes. O le o tatou lea tatou reserves ia. E tapa i ai tatou mo le tatou imports. Ia, manatua le o le tulaga lea i ai i le fua ia a le World Bank ma le IMF. O le tulaga foi lea a faapea o lea e maua foreign reserves e mafai ai ona cover imports i le 3 i le 6 masina. Ia. Ia. Ua matua solid la le lena atunuu. Pe a faapea e tupu ni foi tupu ni mala faalenatura ua a faapea o la e lava tupe foreign reserves a le atunuu e faatau atu ai latou imports i le 3 i le 6 masina. Yeah. Solid tatou. A o le tulaga lea e i nei, o tatou foreign reserves e i ai, ua 92 masina. Oh. E mafai ai ona tatou imports. Malo. Tulaga lena e Ia ma tulaga pei ona ou fai atu, tulaga maualuga lena lea ua siisii agai ai le tatou tamaoaiga. Pe a fua o lea ua oo tatou i le piliona. Ua sili i le piliona le tatou foreign reserves. Ma o se tulaga foi la lea, I'm confident. O lea ou te confident. Pe o le vaega muamua la lea, pe o le vaega lea lea e cover atu ai le vaega na pei ona e faafesiliga i le tatou foreign reserve. E tatau lava la ona keep pea tatou foreign reserves, leaga e tasi foi lea mea e expect mai e fale e institutions tetele nei a le lalolagi lea e vaaia uma tupe ma tamaoaiga o atunuu. Ia i ai foreign reserves a atunuu uma. Ae pei o le latou fua lea. Lea mea i ai le ia lava foreign reserves e cover ai le 3, 6 masina. Ia, o le tulaga lea ua i ai Samoa, ia lona uiga la o lea e lelei lava le tatou foreign reserves. O le isi tulaga taua pei ona o le tatou miliona lea Tuilaepa, o le taua ia o le mea, ma o le auga tonu lava lea, lea e finagalo i ai le tatou Malo i le mea ua ala ai ona fai le miliona lea. Le auga tonu lava lea, ia siitia le tamaoaiga aemaise ai lalo grassroots level. I aiga ia e le o reach i ai le, le aiga most vulnerable. Lea la pei ua i ai le avanoa foi lea e totogi ai aoga faasikolasipi i University a nai aiga foi e vaivai tamaoaiga i nai a latou fanau e ausia ia mo mea o maka foi e aoga ai, ia ae le o mafai ona gafatia e nai matua. Pei o i ina lea reach out i, aemaise foi la le tulaga foi lea o le fai o poloketi foi lea, ia e atinae ai i nai a latou faatoaga, o nai pisinisi laiti ma tulaga faapena. Tulaga taua i le mea lea Tuilaepa, manatua o mea nei, o mea uma lava nei, sa fai e le Malo, fai e Matagaluega a le Malo, mea nei, galuega nei. A lea la ua faasafua mai i tua i faipule ma latou fono faavae. Ua galulue ai lava ia itumalo ia e ala i le latou faipule ma latou fono faavae, ia e lufilufi le mea lenei, le tamaoaiga lenei, aua o la e pito i sili ona malamalama mai loa le faipule ma latou fono faavae, le tulaga la e i ai o latou itumalo. Ma e silasila foi la le tatou Malo, ia e expect, o le expectation lava lea o le poloketi atoa lenei, ia siitia le tamaoaiga. Manatua foi leaga e fai segment le mea. O le target lava ia le mea lea, o le vaega foi lea most vulnerable lea e pito i lalo o le tatou atunuu. Ma o le tulaga la lena, i le silasila le Malo, in the next 10 years, ua tatau ona sii mai i luga le tulaga o le tamaoaiga o i latou ia. Ia, pei o le tulaga lea e taumafai e tali atu i le faafesili a lau Afioga i le Faafetai. Lea ua manino lelei ma malamalama i lau vaavaai atu i comments a tagata ia mai manino ma o lou itumalo, o le itumalo tu taulaga. Toe moomia le mea o le mea o small businesses. Ae ou te talitonu, e tasi lea siitia o le tatou atunuu pe a tele le aufaipisinisi laiti. O le a sou finagalo? Sao lelei Tuilaepa. Te manatua o le isi talatalanoaga foi e pei o lau sauni e le palota sa talatalanoa ai le mea lea, sa ou mention ai le mea lea. Ma o le tulaga tonu lena. Lau lava ia vaai i lou itumalo, o ituaiga mea na e manaomia. O le muamua, o itulei fanau e o e aoga. Lea foi la ua invest i le matou poloketi. Invest i le matou poloketi i le tulaga lea nei. Tuilaepa o le a ou tau atu pea le matou itumalo, toeitiiti lava 70,000 le mea lena alu i le totogiina o pili o tamaiti i le tausaga lenei. Wow. Ioe. Lea na faaagaga le tupe lea le seleni lea na faaagaga, toeitiiti lava 70,000. Ma ua uma foi ona faataatia faiga faavae. O le mea foi lea ua tulou le faafofogaaga a si o tatou atunuu, e le tuufaua foi. O le ituaiga mea foi leaga e tatau foi ona i ai le commitment a tamaiti aoga ma o latou matua i le scheme. E tatau ona i ai, ma e tatau ona i ai sina sao o matua. Ia o le mea la lea e i ai nei, ia e 90% e totogi e le poloketi, ia e 10% e totogi mai e matua. Ia i ai lava se, ia i ai le commitment a matua. Ia e saili mai, ia ua fiafia lava la ia ia nai matua, tele o lenei faamama-avega. Ia ma o le tulaga la lea, matou lava itumalo, lou lava ia talitonuga Tuilaepa, lelei aoga, lelei galuega e maua. Ia, o le vave foi lena ona alu i luga le tamaoaiga o aiga, maua galuega lelei, maua le tupe. Ia ma le tulaga la lea, i tatou pisinisi laiti, ia, le tulaga e le gata la le fesoasoani i le poloketi lea, a ia faapena ona fesoasoani mai faiga faavae a le Malo. Manaia. O le upu foi lea facilitate. Ia facilitate, ia e faafaigofie i tulaga. Ia, ia facilitate le faiga o foi nei o pisinisi i faigofiega o faiga faavae a le tatou Malo. Ia, le tulaga lea i lau ia tilotilo i le tatou, i matou itumalo, ia manatua foi na ta talanoa foi Tuilaepa, e le tutusa uma manaoga o itumalo. E tutusa uma manaoga o itumalo, a o lou la'u lava la ia na vaai i si o matou itumalo leaga e tu taulaga, tulei le aoga, tulei i pisinisi laiti, ia ma le mea lena lea e tulaga lea leaga e taua tele foi la nai mea ia le mea lea o le galuega ia faavaitaimi. Lea la ia ma nai mea ia o fanau, fanau seila ia e malaga foi lea toe omai. Manaia. Malo, faafetai o lau fesili mulimuli ona o le ta taimi, lau Afioga i le Minisita. O i ai sou finagalo e solisoli mulivae i le Minisita talu ai i le totogiina o tatou aitalafu? Le a le sau vaavaai i ai faa-Minisita? Tuilaepa, e ese le taua o lau fesili lea. Thank you for asking me that question. Muamua, o le tulai mai i le tofiga lenei Tuilaepa, o galuega faaauau sa faatino e le Afioga ia Mulipola. Galuega faaauau. Aua o le tulaga ia i le tulaga ia i le tulaga o le tasi lea mea le anavatau a le tatou Vaega Faaupufai, aemaise le tatou faigamalo, mea lea e tuutiitia o aitalafu. E i ai le itu taua Tuilaepa e tatau ona manino foi i le faafofogaaga a le atunuu. Manatua lea ua manino faiga faavae, o lea foi ua alu i lalo, o lea foi sa alu i lalo aitalafu, o lea sa faatino e le Afioga ia Mulipola. E i ai lava le taimi e manaomia ai le aitalafu Tuilaepa. Ia. O le mea moni lava le mea lea. Ma so o se pisinisi, so o se atunuu, e i ai lava le taimi e manaomia ai. Ne i te i ua, o le ituaiga mea foi lea leaga e i ai le taimi e fautuaina ai e le Matagaluega o Tupe ia le Malo, tatau ona fai le mea lea i le taimi nei, tatau ona fai se nonogatupe. Aemaise manatua foi o faletupe ia tetele ia lalolagi lea e aumai ai ia nonogatupe ia a atunuu, le World Bank, ADB ma le IMF, faalapotopotoga ia. E i ai lava taimi e aumai ai foi ia mea foi na e tai pei o le faleoloa. E i ai foi e fai latou special foi e pau i lalo ia, ia interest ma mea ia tulaga faapena, e foi le fesuiai mai lau vaega terms. Ia, ituaiga mea la na faapena, e take advantage foi la e atunuu o le lalolagi mea na. Ia avanoa faapena. Ia e le o faapea foi la o le a tatou, o le aumai o na mea ma tatou feosofi ai. A o le tulaga foi la lena, e tatau lava ona mataitu lelei e le tatou atunuu, mataitu lelei e le tatou Malo vaega ia. Tulaga i le pei ona e saunoaina, sao lelei lau Afioga. E sosolo lava i le mea e faaauau le galuega lea sa fai e le Afioga i le Tamaitai Minisita ia Mulipola. Tulaga lea i le totogiina o tatou aitalafu. E ogatusa lelei ma faiga faavae a le tatou Malo e pei ona i ai nei. Ae o le pei o le tulaga lea ua ia faamanino lava le faafofogaaga a le atunuu i le mea lea. E le faapea la o le a faavavau ai lava tatou te le aitalafu. E i ai le taimi tatau e silasila totoa foi la le tatou faigamalo, e i ai le taimi tatau, tatau ai ona tatou aitalafu i se mea tatau. Tai. Ma le faaaloalo. Tai, ia o Amerika foi e aitalafu foi Amerika ia. Ia, ua manatu o lea ua ta mai le siui, manatu foi ne i te i ua toe valaau i se taimi ua e augata e tali mai ta valaau. Ioe, ne i umi le ta taimi. A ua manatu o se avanoa sili lenei na taua mo tatou tagata, lau Afioga i le Minisita, manuia lenei avanoa. Faia sau uluai saunoaga faa-Minisita o Tupe i le faafofoga a lenei itulagi, ia lenei foi ua tatou laasia le Aso Sa ia matou, ia ona ta taumavae lea i lenei afiafi ma le faaaloalo tele ma nisi mea e le i pai i ai le ta talanoaga, ia aumaia faavaatele i le faafofoga a Samoa i lenei itula o le afiafi ma le faaaloalo. Faafetai tele Tuilaepa, vaeane lau Afioga i le Fofoga o le ta polokalame. Ia, e muamua ou te momoli atu le faafetai tele i lau Afioga ma le tatou alaleo. Faafetai tele mo nei avanoa faaauau pea e maua ai le avanoa e faaleo atu ai foi se vaivaiga aua le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Saunoaina e lau Afioga Tuilaepa, po o le a le pisi o le a taumafai lava pe a faapea e fesootai mai finagalo, finagalo le tatou radio, tatou alaleo, e faatalatalanoa ni mataupu aemaise lava mataupu nei i le tatou atunuu ma le tatou Malo, ia o le a taumafai lava e maua le avanoa. E le faagaloina le tatou galuega na taumafai mai i le amataga a o taumafai mai i tatou campaign ma tulaga uma. Ia e le faagaloina le mea lea, aemaise e taua tele le mea lea o le faaleo o mea ia i tali i mea ia e tutupu i si o tatou atunuu, aemaise le tatou Malo, mo le silafia e lo tatou atunuu, aemaise nei tatou supporters, aemaise le mamalu ma le paia o si o tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i Amerika, ia faapea foi isi tafa o le lalolagi, ia aua e le o maua le avanoa foi i inei, ia pei o matou ia e nonofo i inei, ma o se tulaga taua tele lea. E momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau Afioga mo lenei avanoa faaauro. Ia Samoa e, ia, e pei ona fai atu foi i le faatalatalanoaga ma le Afioga ia Tuilaepa, ia e lagona le faatauvaa, lagona le faatauvaa i luma o le Atua ona o lenei valaauina. A o le agaga faafetai, o le faatuatuaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia ua tuuina mai e faaaogaina ai pea le faatauvaa ma se vaivai e tautua ai si o tatou atunuu e ala i le Matagaluega o Tupe, ia ma le Finance Sector. O le mea lea, ia, e tatalo lava i le Atua, e vaivai e valea le auauna e le iloa se mea. E tatalo lava i le Atua e fesoasoani mai i le vaivai e tautua si o tatou atunuu e ala i le valaauina ua finagalo i ai le Tamaitai Palemia. Ia, nai ou aiga e, ia, e le gata i Amerika, aemaise foi o nai au uo, o au mea mamae, ia, o nai ou uso ma tuafafine, ia, o nai tama foi ma tina na lagolagoina le taumafaiga mai i le tatou campaign, ia, aemaise foi ina ua tulai le tofi faipule. Ia, lea foi ua faamanuiaina foi i lenei tofiga Minisita o Tupe, ia, e pei ona valaauina ai e le Atua e tauala mai le finagalo o le Tamaitai Palemia. Ia, faafetai tele, faafetai tele tapuai, malo tatalo. O le talitonuga ia, ia aua ne i ia i tatou, ia tumau i le Atua lona viiga. Faafetai tele la outou lagolago, faafetai tele la outou tatalo, aemaise la outou tapuaiga. O alofa tele atu, alofa tele atu, ma ia fesootai pea, o le a taumafai pea e saili avanoa, ia e maua ai pea pe a finagalo i ai le Afioga ia Tuilaepa, aemaise o le tatou alaleo, ia e faatalatalanoa ai foi ni fesili, ina ia manino pea le mamalu o si o tatou atunuu, ia i mataupu foi o lo o ua oo i ai lo tatou Malo i nei, ia aemaise si o tatou atunuu. E faamanuia atu foi Tuilaepa i le alo atu i le Sapati a taeao, i le foi pei ona i ai a outou afioga alaala foi ma papaaao i ina i le Malo tele o Amerika, ia faamanuia tele le Atua i tapenaga mo le Sapati a taeao. E le faagaloina Tuilaepa ia le paia o le aufaigaluega a le Atua o lo o nonomanu so o se fatafaitaulaga e le gata i Samoa nei, ia faapea foi le Malo tele o Amerika ma so o se atunuu o le lalolagi o lo o maua mai lenei faasalalauga ma le tatou faatalatalanoaga. Faafetai tele i la outou tapuaiga aemaise o la outou tatalo, ia o lo o manuia ai si o tatou atunuu, ia aemaise foi le taumafaiga o si o tatou Malo. Manuia tele lau Afioga i le Fofoga o le tatou polokalame, aemaise le tatou aufaigaluega, tatou leitio, ia saga faaaogaina pea lau fofoga lau Afioga, ia aemaise le tatou alaleo, ia e logologo puialii si o tatou atunuu, ina ia silafia mea uma o lo o tutupu e le gata i Samoa nei, ae faapea foi i lena itulaga, ia faasilisiliina ai le viiga o le Atua. Ma le agaga faaaloalo tele Tuilaepa. Tai. Ia, momoli tele atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ua ou manatu ua lata foi la seu i uta le tavaa. Faapea foi ona tapuaia ou faiva ia ma so'u talatalanoa atu e le autaliuta a le tatou atunuu o lo o mafuta mai ia ma tapuaia. Faafetai tele mo lou avanoa. Faafetai o le isi avanoa sili o lea ua tatala mai ou avanoa so o se taimi. Ia aua e tasi lea Matagaluega sili ona taua i so o se faigamalo o le Matagaluega o Tupe. Ia e talitonu foi e fia faafogafoga le atunuu i se tulaga o i ai ia lona tamaoaiga, ia pe a tatala mai lou faitotoa mo i matou i lenei itulagi. Ae mo lenei taimi, momoli tele atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita, i lou faletua. Se faamolemole, se leaga o lea ua tuuvale le fesili. O lau lauga faa lau lauga faataupou, na ave ave faapitoa ai lava lau faafetai i si ou tuaa, i si ou tinā. A ua tuuvale le fesili, se o lea ou te faalogologo atu o si ou tinā e i ai se pito sapapalii pe. Saolele lava, saolele lava lau Afioga Tuilaepa. O lou tinā o lona tama o le sapapalii. A o lona tinā o le Magiagi. Ia, o le aiga tama la o le o si ou tinā, ia, o le Papalii. Ia, e sa papalii foi le tama o le loomatua. Ia, sa papalii foi si ou tama. Ia, o le pito sapapalii lea o le loomatua. Ia, ae pei o lea ua tele lava ina magiagi foi i taumafaiga foi o si matou aiga i inei aemaise o matou itumalo. Ia, ae le o tuuaia ai lava le feosiosiai. Feosiosiai o aiga, aua o le tulaga lea, e iloa e le Samoa o le osiaiga o ona aiga. Faafetai. O le tulaga moni lena Tuilaepa. Faafetai, mea sili lea ua iloa atu ne i faapea le atunuu ua tala tagafa i luga i luga nei, ae faafetai tele i le avanoa ua mafuta ai ma ta talanoa i lenei ituaso. Momoli tele atu alofaaga i le tatou aiga, i le aiga FAST, ia aemaise foi le tapenaga i le faiga palota. Molimoli atu foi le agaga faafetai i lau Afioga i le faletua ma le nofo a alo. Mo le taimi nei, ia, soifua ia seia i ai se isi taimi. Ia, soifua ia lau Afioga. Manuia tele le Sapati a taeao. Faafetai, faafetai. Ia, o a la isi mea o le a e toe saga faatalitali mai ai lava a le ua lava le tatou polokalame lenei ua tea le 12 ia i matou i lenei itulagi. Matagalu, se ua leva ua tatau ona e alu e o e fai se po ua uma le tou toonai o le afiafi. Alofa tele atu tuafafine ma le aiga. E momoli atu le faafetai tele Samoa i lau faafofogaaga, aemaise foi matou i lenei itulagi i Amerika. Ia o lea ua tea le 12 i le o le vaeluaga mo i tatou i Ausetalia ma Niu Sila ma Samoa. Ia o lena e afiafi po lava outou e le i taitai, e le i taitai outou o lena e, ioe, ae o matou i inei, ia o lea ua i ai le vaeluaga o le po ua manatu, ia ua lava foi i ma le tautua a lo outou auauna masani. Ae ou te le i tuua le tatou nofoa, e le mafai lava ona ou tuua o lau augani, o lau tuutuualalo pea i le tatou faigamalo, ioe, i le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, o alii ma tamaitai o le Kapeneta, Sui Minisita, ia, aemaise foi le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, tainane foi le Taitaifono, ia po o le Sui Taitai o le tatou Aiga Faaupufai. Malo, faafetai tele. Ia, le ou te le i fesili lava i le Minisita i isi, ioe, se i tausaili pea sou avanoa ia i latou, ioe, lea na i ai faatasi, ia pei o si alii o Faumuina, ia ma Mulipola, se i maua pea sou taimi. Ioe, mea na na ou le fia fesili ai pea i si alii Minisita, se i maua pea sou taimi ma i latou. Ia, e lelei lava lou fesili tonu i le tagata ma lana matafaioi, ia ma le suiga pei ona i ai, ioe, e malamalama ma manino ai ia la outou faafofoga. Ia, aua e ala ona fai nei faatalanoaga, o outou, ioe, o outou na tou te faafogafoga mai ina ia maua pea le malamalama ia te outou. Ua alu lo ta afiafi o tau faamatala ma tau faamanino, ia lea la ua sau nei le Afioga i le Minisita, o lo o faaauau, o lana galuega faaauau mai ia Mulipola, ia o le faamoemoega lava ina ia tau lau o le faamoemoe o le tatou Aiga Faaupufai ma le o le itumalo o le Malo, ia o lena le faamoemoe ia faasafua ma faasalafa le manuia i ona tagatanuu uma. Ia aua ne i na o i tagata na o ni i latou o lo o maua mea ma tulai mai o i latou po o le middle class, ia po o le a le ituaiga class e i ai, o le mea o le faamoemoe, ioe, from the grassroot, o le mea o le faamoemoe maualuga lena o le Malo, amata mai lalo, ioe, ia tutusa tagata uma. Ia, o manatu le tatou faigamalo, ia o le upu masani lava, aua ne i faamuamuaina lou aiga. O le vaaiga lena, e le tatou uma tatou te naunau ia lelei o tatou aiga, a o lo outou valaauina, ioe, tou te alolofa muamua i le atunuu ma le aotelega o Samoa. Aua ne i, ioe, pei o upu e masani ai, aua ne i maua avanoa e saili mea ai le tagata mo le manuia o ia ma lona lava aiga. Manaia le lautelega o le vaai, vaai manuia isi tagata i lou manuia, a lena ua outou manuia. Ia manuia tagatanuu o Samoa i lo outou tulai mai. Pe te nofo ai i lou fale na e le faia se mention po o le a le ituaiga taavale, aua ne i out of the blue, e aua tulai se mention. ke ua fia kofu oukou ma le fanau ma taavale. Ioe, se low key lava le ia tatou, aua le vavevave. Ia, e avatu na ona avatu lava faafautuaga, ae aua ne i outou manatu ua ou faatonuina le tofa. Ioe, e alofa tele ia te outou ma la outou fitaituga i le taumafaiga o le tatou Malo, ia aemaise le olopalaina i le mea sa i ai. Sa manatu e vaai ma fai mai ua manuia Samoa i le feilafi ma le a, a o ona tua atu, ia o lena, o le pologa o Samoa. Ae faafetai ua outou tulai mai, ia o lena le lagona. Ia outou tulai mai o outou o laveai i lo tatou atunuu, faamanuia lea o le Atua ia te outou, o outou aiga, o outou fanau, pe a outou faamuamua le atunuu. Ae tou te le i faamuamuaina le atunuu, o le upu masani lava, e muamua le Atua i mea uma. Pito le atunuu, sosoo ai ma outou aiga. O outou lava ia, o outou ia i le Palemene. Leaga aisea? O lo outou lea valaauina. Manuia tele outou, manuia outou faiva. Soifua ma ia manuia Samoa. Tatou feiloai i le aso a? Le aso Gafua, aso Lua, ioe, tatou feiloai i se taimi o muamua pe a pule alofa le Atua e taitai ai lo outou soifua ma lou ola. Soifua ma ia manuia. Tuilaepa, faafetai Lio Sua. Soifua. No tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i nue mamao. Tama Samoa sauni mai liga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia lo tatou nuu ia manuia. Ia Goodbye, my feleni, o le a o tea. Folau le vasa, le alii e pule i Meleke, ne i ngalo mai Samoa, si uta ele Ae manatua mai pea le au pasese. Oh, I never will forget you, Samoa, e ne i ngalo atu. Oh, I'll never will forget you, Samoa, e ne i ngalo atu. Faafogafoga mai Samoa uma, se i fai atu o lau fatusa, pei o le Susana e sosolo i mauga. Faapea lau pele oi Samoa uma.